Эрдэһиттэр! Үтүө сайыҥҥы куйаас сарсыарданан бука бары Сахабыт сирин дьонун сэргэтин үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Эһигинниин эпииргэ бүгүн сарсыарда Михаил Сергеев. Уонна Гея Буртахова үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бэс ыйын отутус сарсыардата үүннэ оттон Бүгүн биһиги бу бэс ыйбыт саамай түмүк күнэ. Аха, бэс ыйын 31-иһэ хуох, онон бүгүн дьэ бэс ыйын түмүктүүр күнүгэр биһиги бука бары дьолохпутугар үктэннибит. Ону тэҥэ бүгүн дьэ кыһыл кинигэҕэ киирбит саамай кэрэ, кыраһыабай Сардаана сибэккибит күнэ буолар. Онон Сардаана сибэккилээх хаатыскалардаах буоллаххытына ыытыҥ диэн кэтэһэбит. Оннук онон биһиги WhatsApp нүөмэрин санатабыт 8 964 428 88 18 нүөмэргэ эһиги Сардаана сибэккини кытары түспүт хаартыскаларгытын биһиги күүтэбит. Онуттан эпиирбит устата бу хаартыскаларга хайаан даҕаны тохтоон ааһыахпыт. Оттон буката диэн таайдахха сүрдээх үчүгэй, кэрэ хаартыскалары биһиги бүгүн тутар буолуохтаах. Оннук. Туруҥ уһуктуҥ сэргэхсийиҥ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бука баргытыгар үчүгэй настроениены баҕарабыт уонна тон сонуннарга киирэбит. Федеральнай уонна республика бюджетиттэн тыыран фермердэргэ 339 миллион солкуобай аныахтара диэн таас иһитиннэрэр. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар ол сайдарыгар дьулуурдаахтык үлэлиир дьиэ кэргэттэргэ уонна биирдиилээн дьоҥҥо анаан грант бэриллиэҕэ диэн Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Көмө субсидияны бааһынай хаһаайыстыбалаах дьиэ кэргэн ылыахтарын сөп, харчыны ферма эргиччи сайдыытыгар, саҥа тутууларга, өрөмүөҥҥэ, техниканы саҥардыыга, кыылы-сүөлү эбиниигэ туһаныахтаахтар. Анал куонкуруһу 24 бааһынай хаһаайыстыба кыайбыта биллэр, эбэн эттэххэ, субсидия кээмэйэ 2 мөлүйүөнтэн 15 мөлүйүөҥҥэ тиийиэн сөп диэн сабаҕаланар. Саха сиригэр эбии биэһин киһи коронавирус дьаҥыгар сутулунна ыалдьыбыт дьон уопсай ахсааныттан 78 бырыһыана дьон толору түөрдэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев эпидемиологическай балаһыанньа туһунан брифингэр эттэ. Оттон суһал штаб салайааччытын солбуйааччы Ольга Балабкина республикатааҕы статистикаҕа оройуоннар ахсааннарын кытта тоҕо атын-атын тахсарын быһаарда. Ол курдук оройуоннар информацияны оройуон балыыһалара ылбыт анаалыстарынан этэллэр. Сороҕор салгыы ол анаалыстар бигэргэммэттэр диэн быһаарда. Онон саамай чачылаах информацияны Саха сиринээҕи суһал штаб биэрэрин тоһоҕолоон иһитиннэрдэ. Аан дойдуга коронавируска хаптарбыт дьон ахсаана 10 мөлүйүөнтэн таҕыста. Бу туһунан Джон Хопкинс университета чопчулуур. Бу уодаһыннаах дьантан 501 тыһыынча киһи өлбүт, онтон үтүөрбүттэр ахсааннара 5 мөлүйүөнтэн тахсыбыт. Коронавирус дьаҥар хаптарбыттартан түөрт гыммыттартан биирэ Америка Холбоһуктаах Штаттарын гражданнара буолаллар. Бүгүҥҥү чахчынан бу дойдуга 2,5 мөлүйүөн киһи коронавируһунан ыалдьыбыта билиэтинэр. Бразилия иккис миэстэҕэ, Россия үһүс, Индия төрдүс, Великобритания бэһис миэстэҕэ сылдьаллара билиэтинэр. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан сылдьар паромнарга дезинфекция үлэтэ тиһиктээхтик саҕалҕанар. Манна 13 суудунаҕа дезинфекциялар ыытылларын туһунан Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Коронавирус дьаҥын тарҕаппат, бохсор туһуттан санитарнай үлэлэр күн ахсын ыытыллаллар диэн бэлиэтэнэр. Өрөбүллэргэ экипаж күүһүнэн пассажирдары таһар биэс суудунаҕа дезинфекция толору ыытыллыбыт. Коронавирус дьаҥын бохсор туһуттан хааччахтыыр миэрэлэр от ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри тутуһуллаллар. Маныаха паромҥа Роспотребнадзор бары ирдэбиллэрэ, дьаһаллара толоруллаллар диэн бэлиэтэнэр. Бу күннэргэ алта улууска сүүрбэ киһини клещ ытырбыт. Бу туһунан Саха сиринээҕи Роспотребнадзор киинэ иһитиннэрэр. Алдан улууһугар тоҕус, Ленскэй оройуонугар алта, Нерюнгригэ үс, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Ньурбаҕа биирдии түбэлтэ бэлиэтэммит. Бу сайын уопсайа 122 киһини клещ ытырбыт, эмсэҕэлээччилэр доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр, вируһу утары эмтэри биэрэллэр. Клещ вируһунан, энцефалитынан, боррелиозынан уонна да атын ыарынан ыалдьыы түбэлтэтэ билиҥҥи кэмҥэ суох. Алта техника уонна тоҕуһуонча киһи күүстэрин холбоон Хаҥалас улууһун Күрүлүүр турбаазатыгар турбут уоту утары охсуһаллар. Уот 120 гектар ойууру сиэбит. Бэс ыйын 29 күнүгэр уоту бүтүннүү умуруорбуттар. Хаҥалас улууһугар билиҥҥи кэмҥэ үс ойуур баһаара турар. Уот чаҕылынтан сылтаан барбыт диэн сабаҕалыыллар. Орто үөрэххэ докуменнары туттарыы хаҕаланна. Докумены тутар хамыыһыйа ааспыт нэдиэлэҕэ үлэтин саҕалаата. Бу кылгас кэм иһигэр орто анал үөрэххэ киирэргэ икки аҥар тыһыынча оҕо сайабылыанньа биэрдэ диэн үөрэх министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Абитуриеннар ордук информационнай систиэмэ уонна программалааһын, медицина үлэһитэ, массыынаны өрөмүөннээһин курдук идэлэргэ докуменнары үгүстүк туттардылар. Быйылгы дьыл сүрүн уратыта докумены үөрэхтээһин анал сыһыарытын нөҥүө электроннай халыыбынан тутуу буолар. Үлэ министиэристибэтэ үһүттэн 16-ларыгар диэри саастаах оҕолорго көмө харчыны хайдах ылар туһунан быһаарда. Россия президенэ Владимир Путин эппит 10 тыһыынча суумалаах судаарыстыбаттан оҕоҕо көмө туһунан Үлэ министиэристибэтэ сиһилии быһаарда. Ол курдук эрдэ 16-ларыгар диэри саастаах оҕолорго судаарыстыбаттан көмө харчылалларыгар анаммыт электроннай алгоритм көмөтүнэн бастакы күннэргэ 15 мөлүйүөн кэриҥэ оҕо туһаммыт. Бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри ылыллыбыт сайабылыанньалар көмө харчылара 10 күн иһигэр тустаах дьоҥҥо түспүт уопсайа 21 мөлүйүөн оҕоҕо төлөммүт. Бу сырыыга төрөппүт хат салай... Сайабылыанньа суруйара наадата суох, от ыйын маҥнайгы күнүттэн көмө харчыны эрдэ бэриллибит докумуоннарынан түһэриэхтэрэ. Дьокуускай куоракка Ил Дархан Айсен Николаев бириһигэр ат сүүрдүүтэ от ыйын төрдүс күнүгэр буолуоҕа бу туһунан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Тыа сириттэн даҕаны, куораттан даҕаны миэхэ элбэх киһи суруйда, көрдөстө. Ат сүүрдүүтэ диэн саха дьоно бары даҕаны сөбүлүүр үгэспит буолар. Бэрээдэги тутуһан, кураанах трибуналаах от ыйын төрдүс күнүгэр ыытыахпыт диэн кини бэлиэтээтэ. Ат сүүрдүүтэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет стадионугар буолуоҕа быйыл көрөөччүтэ суох ыытыллар. Бириис пуондата 2020 сылга 5 миллиоҥҥа диэри үрдээтэ. Ат сүүрдүүтүн от ыйын төрдүс күнүгэр Саха телевидениетыгар быһа эпииргэ көрүөххэ сөп. Үөһээ Бүлүү улууһугар икки күөлгэ Быраҥаатта ыамаларын ыыттылар. Бу туһунан Саха Республикатын экология министиэристибэтигэр улуустан иһитиннэрбиттэр. Тимир Күндэҕэ 105-эн, Дириҥ Мараҕа 5-эн Быраҥаатта ыаматын Чернышевскайдааҕы балык собуотуттан аҕалан ыыппыттар. Бу быыкаа көмүс хатырыктаахтары Василий Черепанов дириэктэрдээх балык собуотун үлэһиттэрэ сиринэн түргэнник этэҥҥэ аҕалбыттар. Үөһээ Бүлүү улууһун айылҕа харыстабылын общественнай инспектора транспорынан хааччыйан улахан көмөнү оҥорбута бэлиэтэнэр. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕо иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 12, Намҥа 21, Покровскайга 19 градус. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 16, Бороҕоҥҥо 21, Майаҕа, Чурапчыга 20, Кириэс Халдьаайыга 19, Ытык Күөлгэ 13, Уус Майаҕа 18 градус. Соҕуруу Алдаҥҥа 13, Нерюнгригэ 15, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ 19, Үөһээ Бүлүүгэ 16, Ньурбаҕа 15, Сунтаарга 18 градус сылаас. Өлүөнэ тардытынан Эдьигээҥҥэ 20, Сангаарга 21, Арҕаа Миирнэйгэ 16, Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ 15. Халыман дигэр улуустарыгар Зырянкаҕа бүгүн сарсыарда 11, Орто Халымаҕа 12, Черскэйгэ 6, Уус Ньараҕа 13, Хонууга, Чокурдаахха 11, Белай Гораҕа 10 градус. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 13, Баатаҕа Алыытыгар 8, Депутатскайга 4. Хотугулуорга Өлөөҥҥө 20, Сааскылаахха 23, Тиксиигэ 9 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 23 градус сылаас, салгын баттаһына 748 миллиметргэ тэҥ. Хотугулуорҕаттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээхтик тыал үрэр, бүгүн күнүс сөҥүү түһэрэ күтүллүбэт, Салгын температурата күнүһүн 30-32 градус куйаас буолара күтүллэр. Олох бүгүн 32 градуска тиийэ тиэр эбит күндү доҕотторото манна хуруйаллар ээ. Хайын диэн маннык буолуохтаах итиитинэн самаан сайыннара диэн маннык буоллаҕа абытай үчүгэй хайын буолла диэн манна истээччилэр ханааларын ыыталлар. Отто манна Хардаананы кытары түспүт хаартыскаларгытын күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит ыыта туруҥ. Онтон мин биирдэ маннык диэн истибитим ээ. Дьиэ таһыгар билигин хардаананы элбэхтэ олордоллор батта дии. Ону маннык диэн эмиэ этэн аһардаллар. Ону маны истээчилэрбит, көрөөччүлэрбит туох диэн саныыллар эбитэ буолла. Дьиэҕэ хардаананы үүннэрдэххэ эн үчүгэйгин тэҥҥэ ылар диэни хаһан эрэ истибитим. Киһи доруобуйатын, кыраһыабайын ылыан сөп диэн сорох-сорохтор онно итэҕэйэллэр эбит. Кэрэ эбэкки буоларын иһин бу дьиэ хаһаайыттарын кытары бу бэрдин былдьаһарды. Инник диэн эмиэ этээччилэр. Ол төһө эбээбитэ буолла манна эһиги туох анаалааххытый ону эмиэ илдьиттэргитин суруйаҥҥыт ыытаарыҥ. Билигин Хардаана туһунан ырыата истиэххэ эрчим толоруутугар. Сибэккинэн симэммит сахам сирин сайына Ойуу бичик оһордах көбүөрүдэри тэлгээбит Сайа охсор салгыҥҥа саҥатылар сардаана Миэхэ күлэр мичээрдиир кини маннык кэргэлэ Сардаана, сардаана, сардаана Үҥкүүлэ Сардаана, Сардаана, Сардаана миигин үөрдэҕин. Киһини мин эрэ тэтэркэйим кэриэтэ, кэрэн арын бэйэтэ күлүмүрдүү умайар, таптыы күүһү муостара даҕайарын кэриэтэ, сылаас сылаас сыдьаайа сылаанньыта угуйар Сардаана, Сардаана, Сардаана үҥкүүлэ Сардаана, Ити курдук сүрдээх үчүгэй Сардаана диэн ырыаны эрчим толорутугар биһиги истэн аһардыбыт. Чахчынааны бүгүн Сардаана сибэкки күнэ, онон барыгытын, оттон Сахабыт сиригэр саамай кэрэ сибэкки күнүнэн биһиги истээччилэрбитин, көрөөччүбүтүн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Оннук. Дьэ, оннотон хаацкаларгытын билигин биһиги бэт сотору кэминэн көрдөрүөхпүт. Оттон билигин Российскай Федерация Президенэ Владимир Путин Уһук Илиҥҥи региоҥҥа социальнай-экономическай сайдыытыгар анаммыт уурааҕын туһунан өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Николаев судургутук эттэххэ подкастыгар ырытта. Ону истиэххэ, көрүөххэ. Здравствуйте, друзья! Это глава Якутии Айсен Николаев и новый выпуск моего подкаста «Простыми словами», где я отвечаю на ваши вопросы и разбираю отдельные важные темы. Этот выпуск я хочу посвятить новому указу нашего президента Владимира Владимировича Путина о мерах по социально-экономическому развитию Дальнего Востока. Документ, подписанный 26 июня, еще раз подтверждает слова Владимира Владимировича о том, что Дальний Восток является национальным приоритетом России на весь 21 век. Своим указом президент закрепляет курс на опережающее развитие Дальнего Востока, на превышение среднероссийских темпов роста показателей развития человеческого капитала, качества жизни населения и экономического развития. Указом поставлены задачи к 2024 году обеспечить рост ожидаемой продолжительности жизни не менее чем на 5 лет, снизить смертность трудоспособного населения не менее чем на 35%, увеличить объемы жилищного строительства не менее чем на 60%. Достижение темпов роста экономики выше среднероссийского уровня должно быть обеспечено не только за счет добывающей промышленности. Надо развивать экспортно ориентированные отрасли экономики, в том числе высокотехнологичный бизнес, на который республика сегодня делает ставку, обеспечивая 82% экспорта IT-услуг Дальнего Востока. Нам надо реализовывать проекты строительства Жатайской судоверфи, проекты лесопереработки, сжижения природного газа, туризма и других сфер предпринимательства. Для формирования комфортной среды в рамках исполнения указа в республике необходимо реконструировать тысячи километров дорог местного значения и городских улиц в наших крупных городах. Доля аварийных социальных объектов должна снизиться вдвое. В Якутии мы должны построить и реконструировать более 300 объектов социальной сферы. ФАПов, врачебных амбулаторий, детских садов, школ, спортивных сооружений и объектов культуры. Количество аварийного жилья должно быть уменьшено в 3,5 раза. Отдельной строкой в указе говорится о повышении доступности для населения как первичной медико-санитарной помощи, так и специализированной, в том числе высокотехнологичной медицинской помощи, скорой медицинской помощи, диагностических лабораторных исследований. Также в указе отдельно прописано повышение конкурентоспособности федеральных университетов, расположенных на территории Дальнего Востока. Наш Северо-Восточный федеральный университет сегодня стал научно-образовательным центром, где ведутся исследования и рождаются разработки мирового уровня. Там создается новая цифровая среда, повышающая доступность качественного образования. Президент поручил правительству России в трехмесячный срок утвердить национальную программу социально-экономического развития Дальнего Востока на период до 2024 года и на перспективу до 2035 года. В сентябре прошлого года я представлял проект этой программы на Президиуме Государственного совета Российской Федерации под председательством президента Российской Федерации. Проект включал основные инфраструктурные объекты, обеспечивающие рост экономики, повышение качества жизни и доходов населения, в том числе и в нашей республике. Это Ленский мост и мосты через реки Вилю и Алдан, аэропортовые комплексы, объекты газа и энергосбережения, модернизация морских портов и другие проекты. Президент страны уже поддержал ряд наших инициатив. Дальневосточной ипотекой под 2% годовых с декабря прошлого года воспользовались более 19 тысяч семей на Дальнем Востоке. Из них около трети всего объема, а это 5,5 тысяч семей, выдано в нашей республике. Заключены ипотечные договора на 29,5 миллиардов рублей, из них по Якутии на 8 миллиардов 300 миллионов рублей. И эта сумма продолжает расти. В период пандемии все дальневосточные субъекты столкнулись с серьезными вызовами. У каждого региона есть свои уникальные ответы на эти вызовы. Поэтому целесообразно, руководствуясь новым президентским указом, продвигать в нашем федеральном округе лучшие практики и единые эффективные решения. Мы научились взаимодействовать с другими соседями в сфере здравоохранения. Теперь нужна солидарность и взаимопомощь в социальной политике, экономике, культуре, образовании, туризме. На недавнем заседании Ленского клуба я предложил подписать соглашение о сотрудничестве между всеми регионами Дальнего Востока под эгидой нашего полпредства. Это тем более важно для скорейшего достижения целей, поставленных в новом указе президента страны. Это был глава Якутии Айсен Николаев и мой подкаст «Простыми словами». Спасибо, что слушали. До свидания. Ити курдук Ил Дархан Айсен Николаев дойдубут президент Владимир Путин Уһук Илиҥҥи региоҥҥа социально-экономическай сайдыытыгар анаммыт уурааҕын туһунан бу подкастыгар бэрт судургутук биһиэхэ быһааран биэрдэ. Миша биһиэхэ олус элбэх хаартыскалар кэлэллэр. Сардаананы кытары түспүт ону биһиги оттон бэт сотору кэминэн көрдөрүөхпүт. Оттон билигин салгыы төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыылар туһунан санааларын Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев үллэстэр. Ону көрүөххэ уонна истиэххэ. Мин санаабар, бу Конституцияҕа саҥа киирэр уларытыылар тохсунньу ыйтан аҕаламмыттара. Дойду президенэ Владимир Владимирович Путин вот, кини бэйэтин уочараттаах Госдума депутаттарыгар, Федерация Советын чилиэттэригэр, Россия бары гражданнарыгар үгэс буолбут обращениетыгар онно быһаччы этии киллэрбитэ. Бу этиилэр олоххо киириилэрин бэрт киэҥник дьүүллэстибит. Төһө даҕаны ыарахан бириэмэҕэ буоллар, араас этиилэр бааллар. Ол гынан баран бары чинчийиилэр көрдөрөллөрүнэн Россия дьонун баһыйар үксэ бу Конституцияны куоластаан ылыныахха диэн эттилэр. Государственная Дума сокуон быһыытынан ону эмиэ көрбүтэ. Ол кэнниттэн Конституционнай суут эмиэ дьүүллэспитэ уонна ити бары уларытыылар, саҥа статьялар ханнык даҕаны утарыыта суох вот олоххо киирэллэригэр сөптөөхтөр диэн быһаарбыта. Онон мин этиэм этэ сахам дьонугар ытык-мааны кырдьаҕастартан аҕалаан бары көлүөнэлэргэ биһиги араас бириэмэҕэ Россияны кытта практически 400 сыл устатыгар бииргэ иллээхтик биир тылы булан олорон үлэлээн кэллибит. Онон дьэ бука баһаалыста өссө биирдэ толкуйдааҥ, бириэмэ баар, ыксаабаккаҕыт. Ол гынан баран алайааччыларбыт этэр тылларын истиэхэйиҥ. Биһиги вообще истигэс норуоппут. Вот сокуону толорууга мэлдьитин биһиги күлүк өттүн көрбөккө толорор аакка үлэлээн-хамнаан кэлбит норуот буолабыт. Онон бука баһаалыста эһиги өссө биирдэ уурнаҕытыгар кэлэҥҥит бу Конституция уларытыыларын кытта сөбүлэһэбин диэн бэйэҕит бюллетеҥҥитигэр илии баттаан уурнаҕа түһэрэргитир мин этиэм этэ. Күндү истээччилэрбит ити курдук төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыылар туһунан санааларын Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев үллэһиннэ. Оннугуттан биһиги дьэ биэрибитин салҕыы табыт 7 час 18 мүнүүтэ буолла. Онуттан биһиги бу дойдубут төрүт сокуонугар уларытыылары киллэрии дьон-сэргэ олоҕор туох сабыдыаллаах буолуой бу туһунан бэйэтин санааларын Таатта улууһун баһылыга Михаил Михайлович Суоров бүгүн астады биһиниктары үллэстиэҕэ билигин биһигиттэн Skype диэн аныгы технологиябыт нөҥүө кинини кытары быһа сибээскэ тахсыахпыт. Онуттан хайыы Михаил Михайлович биһини кытары хассыарданы тэҥҥэ бииргэ көстөр. Михаил Михайлович үтүө хассыарданнан. Үтүө хассыарда. Үтүө хассыарданан, дорооболорун. Дойдубут төрүт сокуонугар уларытыылары киллэрии туһунан эн дьэ бэйэҥ санааларгын билиэхпитин баҕарабыт уонна ханнык хайысхаҕа уларыйыы киирэрин биһирээтиҥ? Дорооболорун. То бу Конституция Ельцинскэй Конституция диэн аатырар. 1993 сыллаах халыллыбыт Конституция. Бу Конституция дойдуга хайдах балаһыанньа, хайдах турук буола турдаҕына ылыллыбытын биһи өйдүөхпүтүн наада. Сыана биэрэринниттэн өйдүүргү буола 1991 сыллаахха Ельцин Россия президена, Кравченко Украина президена, Шушкевич Белоруссия президена, бу Славянская союзная республика президеннара Белоруссияҕа Беловежка Пуща диэҥҥэ мустаннар. о создании Содружества независимых государств тэрийэн тураллар. Ити тэрийэн бараннар ити түүн Ельцин ол или баттаан баран бэлитиһэ дьан аан бастаан төлөпүөннээби киһитэ Америка Холбоһуктаах Штаттарын президенэ Джордж Бушка эрийэн дакылааттыыр эптэ. Джордж, Джордж, мы создали Содружество Хибээспит кыратык харанылар эбит. Харар эбит. Михаил Михайлович. Хостон арыйан көрө. Хотто хибээс это хибээс техника була. Билигин аха бу Skype биле тохтоон халлааны бэйэтэ арааран баран эрийэр үгэстээх буолааччы. Онон биһиги билигин хотору кэминэн Михаил Михайлович эми холбонуохпут диэн эрэниэххэ. Аха дьикэ холбонно. Михаил Михайлович биһиси бээспит сүтэр. Быстанылар оттон төрүт сокуонбутун төте иһин өйдөстүбүт оттон те ол хайдах кэмҥэ ылыллыбытын диэн хобурча ханааларгын эттиҥ. Маныаха оттон оттон билигин дьэ бу киирэр уларыыларга ордук ханнык статьятын биһирээтигини? Киһи биһириир статьята Мишельбэх инне Тойота хати биир мөкүөрдээх статья бар бурдук диэн федеральный территория диэн бар буолуохтаахтар диэн. Хаама интириһинэйгэр быстан хаалла. Оны кэлэн эмиэ Михаил Михайлович быстан хаалла, эмиэ хайдах бу хаам интириһинэй Төлөпүөнүнэн эриэн тиийэрбит ту. Михаил Михайлович биһи билигин эйиэхэ төлөпүөнүнэн эриэхпит, оннук олох бигэ эрэллээх буолуох, оттон бу сибээспит олох моһуогурда турар биһитини скайппыт, онон эйиэхэ эриэхпит, бу хасыта биһиги бииргэ буол диибит, билигин эйиэхэ эриэн тиийиэхтэрэ. Аха, инник киинэлэргэ инник хаама интириһинэйгэр кэлэн инник реклама реклама быһааччы дии. Бүтэн хаалааччы оттон билигин. Ол иһин дьэ билигин биһиги билиэхпит чахчы даҕаны бу территория туһунан дьаһаама мөккүөр таххыбыта диэбитэ манна дьэ кини туох анаалааҕын билигин биһиги истиэхпит. Оттон биһиги эрийэн тиийэр кэммитигэр биһиги истээччибитэ санатыа этибит. Оттон бүгүн булааны өссө Сардаана сибэкки күнэ диэтибит уонна бүгүн манньыат быраҕар күн. Тыы. Ону көрө биһиэх манньыаттаахпыт ти. Ону маны күндү истээччилэрби көрөөччүбүт эһиги эмиэ хадараманы сааччы баҕа санааҕын этэн бараҥҥытын манньыакытын олох көрбөккө маны кэннитинэн эритэн кэбиһиҥ ол иһин биһи манньыаттаахпыт. Аа мин этэр баҕа санаам дьэ баар. Дьэ ол баҕа санаабытын үчүгэй баты харахпыт иһимэн тураммыт этиэххэ уонна баҕа санаабытын этэн бараммыт манньыаппытын ылан эритэн кэбиһиэххэ. Аю бахаччынан быраҕаттан хадьар олор буолбуттар. Оннук онон дьэ баҕа санааларгыт эһиги манньыккытын бырахтаххытына хайаан да туоллуннар. Онтон биһиги билигин Таатта улууһун баһылыгар Михаил Михайлович Суровка төлөпүөнүнэн эрийэн тиийэбит. Михаил Михайлович өссө төгүл үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарда. Хаама интириэһинэйгэ кэлэн быстан хааллыбыт. Аа, дьолох биле реклама курдук буолла. Ханныкка быстыбыта бите буолла. Короче, община Хаамай мөккүөрдээх кырыныыста туһунан пуун бар дии диэкин кытары быһында хаалла. Итинне була бу дүктен хепте. Холобур ити ити норма кирдэҕинэ биһиги конституциябыт нормата международный договордартан үйдүк турар буолар хепте. Ол үрдүк буолара биһиэхэ наада тойдахха ити международный договордарга олоҕураннар арааһынай чааһынай компаниялар биһиги дойдубут территорияларын Дальнай Востокта хибииттэн хаалаан сүүрбэ сылга, 30 сылга, 49 сылга тиийэ арендаҕа ылбыт онно компаниялар бааллар хэптэ. Ити инньэ гынан мөлүйүөннэн куб маһы кэрдииттэн хаалаан аны ити сир анныгар сир баайа сытар, недр хэптэ. Ону ол биһи дьоммут аһаҕастык международный дипломатия олороннор эппэттэр була ол биһи кинилэри үтүрүйэр туохпут диэн ону ити хокуон ити ити норма кирдээн хокуон бар буолар хэтта о федеральных территориях диэн оччоҕуна киирбит чааһынай компаниялары биһи хокуомму көмөтүнэн дьаарыстыыр регулировкалыыр норма норма бар буолуохтаах мин мин ити ити киирэрэ хайаан да наада диибин хэптэ иккиһинэн былаана холобур те биһиги национальная республика республика буоллахпыт дии саха эрэ манна оттон элбэх киһи олорор оннотон биһи холобур хахалар хепте бурдук историябытын көрөммүт өксөкүлээх аппитинэн олоруохпутун наада өксөкүлээх өссө сүүстэн тахса сыллаах интеллигенция хуругар хуруйан турар хепте барытын хирии биири бараан кэриэман кини улуу бөлүһөк була бу диэн турар биһиги сахалар хепте урааҥхай сахалар босхо хоодьуктаах урааҥхай сахалар ити кыта кыйма курдук кытайдары кытта кыттыспакка араас дьоппуоннары кытта дьукаахтаспакка эмиэрикэлэргэ ол бу элэҥнээбэккэ биһиги ити омуктар биһини кыргаллар симэлитэллэр суох оҥороллор диэн быһаччы хуруйан турар биһиги сахалар хепте олоруохтаахпыт нам жить дружить буквально не хурулар дед нам жить дружить светлоглазым большеносым нучча диэн улуу бутуруйан турар сүүстэн такааллаат бу бу биһи итини бигэргэтэр уонна ити адьас этэргэ дылы эттэн хаантан таххыбыт этиини биһи бигэргэтэр кэмми кэллэ хахарын олохтоохтор хепте урааҥхай хахалар бу. Улуу байбыт кыаҕырдаҕына биһи кыаҕырабыт. Өксөкүлээх онно куруйан турар. Россия кыаҕырдаҕына, нуучча кыаҕырдаҕына биһи уһун соннонобут диэн эттэ. Бу хойдор диэн. Дьонну куттан. Михаил Михайлович, оттон эһиги бу улуус кутугар билигин бу болдьоҕун иннэтэ эрдэ куоластааһын билигин хаҕаламмыта бу бэсиин хүбэ бэһис күнүттэн маныаха эһи улуус кутугар төһө куоластааччы баарый уонуттан билигин куоластааһын хайдах бара турарый дьон төһө көхтөөхтүк кыттарый? Биһи биһи улууска испииһэгинэн 11 861 куоластааһын баар. Бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн 57 ыала 100% таҕыстыбыт. Дьон үрдээх көхтөөх, дьоннор ыҥырыы бөтөн ыҥыра сылдьаллар. Бу биһиги олохпутун биһини урҕалыы олорор конституция Америка оҥорбут Америка ити мааҕын эпитим иһиллибитэр уһуарак. Ити Бу Конституцияны оҥорорго Америка Госдепартамента 500-тан тахса бэйэлэрин экспертэрин ыытаннар биһи Конституциябытын суруйбуттара. 93 сыллаах ону бигэргэппиппит биһиги. Бу Россияны эһэр кини экономикаттан куорҕаллыыр Конституция тохтоон бу уларыйыылар булгуччу киириэхтэрин наада диэн Таатта дьоно эһэргэтэ өйдөөн орох нэһилиэктэрбит һэттон таттахха бырыһыан орохторбут аҕыһан тантахха бырыһыан куоластыы дьаллар. Хатын аһа көхтөөхтөр эбитте. Дьэ маладьыастар. Сөп оттон иһитиннэрииҥ иһин биһиги эйиэхэ махтанабыт. Бу сырдатон үгүс дьон сэргэ элбэҕи биллэҕэ буолуо. Уонна бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннук она иннэ хирэддээми биһиги Таатта улууһун дьонугар сэргэтигэр итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онуттан бу куоластааһыҥҥа бэрт көхтөөхтүк кыттыахтара диэн биһиги Таатта дьоно кыттыахтара диэн биһиги эрэнэбит. Биһи Таатталар буоллаана республикабыт дьонун ыҥырабыт, көрдөһөбүт. Бу Дойду хайдыытын баһарар улахан докумуоҥҥа көхтөөхтүк биир кии курдук тахсаммыт куоластыахпытын наада. Уонна Ил Дархаммыт итилигэр улахан таһымҥа тахсан дойду итэҕэлин ылан Бухан баайы национальнай программаны оҥорор рабочай группаны баһылыыр буолбута эмиэ бу көрдөрөр. Республикаҕа кыаҕын кини халаалтатын онон бары билигин тахаммыт куоластыырбыт наада. Михаил Михайлович, эн ыҥырыгын үгүс дьон сэргэ ылыныа диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Михаил Михайловичка биһиги махтанабыт. Уонна Таатта улууһун дьонугар сэргэтигэр биһиги ити истиҥ эҕэрдэбитин бүгүн сарсыарда тиэрдэбит. Оннук санатар этте хотто бу бэсиин сүрбалтыс күнүгэр дойдубут аҕа баһылыга Владимир Путин Уһут Илин регионнар ол иһигэр Саха сирин сайдыыларыгар улахан суолталаах уурааҕа таҕыста. Билигин Уһук Илин регионнар сайдыыларыгар 13 национальнай бырайыак үлэлиир эбит буоллаҕына, эбии Уһук Илин национальнай регионнар сайдыыларыгар диэн туспа национальнай программа оҥоһуллан, биир улахан тэрээһин быһыытынан бэлэмнэнэр буолла. Бу сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох ыйаах. Оннук аны ити ыйаах туһунан биһиги эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барар кэмин олоччу гаһаандар өртөн бу ыйаахха тохтоон ааһар буоллахха бу бырайыакка бу аэропортар тутуулара, Өлүөнэ туоруур муоста, социальнай объектэри тутуу, суол оҥоруута, Саха сирин салгыы гаастааһын, онтон да атын хайысхалар бу бырайыакка дьэ киирэ сылдьаллар. Онон бырайыак үс иһигэр оҥоһуллан, чочуллан баран, онтон салгыы эмиэ үс ый иһигэр олоххо киирэр былааны бэлэмнэниэхтээх диэн ыйаахха ыйылла сылдьар. Онон этэҥҥэ буоллаҕына кэлэр сылтан дьэ бу национальнай бырайыактар эбии саҥардыллан, бэлэм буолан олоххо киирэн үлэлээн барыахтаахтар диэн биһиги эрэнэбит. Онон дьэ чахчы даҕаны олох ураты суолталаах бу ыйаах бэлэмнэнэн таххыбыта. Маныаха дьэ бу үлэни оттон билигин биһиги Ил Дархаммыт сыспат буолахпына биһиги Ил Дархаммыт Айсен Николаев сүрүннүүр халайар. Онон оттон бу биһиги республикабыт социально-экономическай сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах ыйаах дьэ биһиэхэ сотору кэминэн түргэн түгэнник олоххо киирэн дьэ били муостабыт иин тутуллара буоллар диэн ис сүрэхпит тэрэниэххэ. Оннук. Ото билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү истээччилэрбит, олохтоох бириэмэ сэттэ чааһы 30 мүнүүтэ ааста. Оннуттан үгүс дьон истэн билэн олорор буолуохтааххыт. Ол курдук бу бэҕэһээ Сахабыт сирин народнай артыыһа Мээ Хаҥалас уонна Уус Маайа бочуоттаах олохтооҕо эстрада театрын төрүттэспит Юрий Егорович Платонов бэҕэһээ күн сириттэн күрэммитин биллэрэбит уонна оттон кутурҕаммытын тириэрдэбит. Оннугуттан биллэн турар бу Юрий Егорович, бу Наталья Спиридоновна Трапезникованы кытарыттан бу саха сиригэр профессиональнай эстраданы төрүттээбит дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Кинилэртэн бу иккиэн эттэххэ быһаччы эттэххэ саха сиригэр дьэ чахчы профессиональнай эстрада диэн бу 1972 сыллаахтан хаҕаланарга дьэ кинилэр төһүү кылааттаах буолбуттара. Кинилэртэн бу анал идэли үөрэҕи баһылааннар саха сиригэр кэлэннэр бу курдук биһиги сахабыт сиригэр ырыа ускуустубата бу эстрада профессиональнай таһымнаахтык сайдарыгар дьэ кинилэр Саамай бастакы үлэни саҕалаабыт, олук уурбут дьоннортон биирдэстэрэ Сүҥкэн буолар. кылааттарын киллэрдэхтэрэ дии. Уонна дьэ кинилэр хуолларынан билигин олус элбэх артыыс тахсар. Онто билигин биһиги Юрий Егорович Платонов толоруутугар ырыаны истиэххэ. Мин күнү көрбүтүм, мин манна үммүтүм, Буналысы бар, бочараҥалар бар, Үөрэниэххэ, үүнүөххэ, үчүгэй да дойду, үчүгэй да дойду, Өлүөнэ эбэкэм, Үөрэниэххэ, үүнүөххэ, үчүгэй да дойду, үчүгэй да дойду, Өлүөнэ эбэкэм. Мин сырдык тапталбын мин хон хотойбор буллубутум сагаттар буһар сибиэрэгэр үөрэниэххэ үлэлиэххэ үчүгэй да дойду үчүгэй да дойду Өлүөнэ эбэкэм. Үөрүүнэн толору дьолунан ситэри ким маннык дойдуну таптаабата буолуоҕай үөрэниэххэ үүнүөххэ үчүгэй да дойду үчүгэй да дойду Өлүөнэ эбэкэм үөрэниэххэ үүнүөххэ үчүгэй да дойду үчүгэй да дойду Өлүөнэ эбэкэм. Ити курдук биһиги Юрий Платонов толорутугар үөрэниэххэ, үүнүөххэ, үчүгэй да дойду диэн чахчыдаан итинник үтүө баай тыллардаах ырыаныттан Өлүөнэ Бэккэм диэн ырыаны биһиги истэн аһардыбыт чахчыдааныттан. Бу курдук Юрий, Николай, Юрий Егорович Платонов бу саха сиригэр идэлээх эстрада, профессиональный эстрада хайдарыгар олук уурбут дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Оннук. Себато күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит үгүстүк дьаһуруйаҕы тускул ханна барда тугу кэпсиир диэн дэ хайыммыт абыта итии буолла, куйаас буолла диигит хаһан ардыыр диэн били маннык буолааччы кыһын тымныы буоллаан оо дьэ хаһан хайыммыт кэлэн итийэр онтон хайын итии кэмнэргэ оо дьэ хаһан ардыыр дуу боҕуруоппутугар Хаһан өрүүн түһэр хаһан өрүүн түстээн хаһан төптөрү куйаас буолла Оннук. Хаһан да били хөп буолбат, хаһан да топпот, били баҕаһанаалаах дьон буола сылдьабыт. Онон дьэ бу тон бэс ыйбыт түмүктэннэ бүгүҥҥү күннэ маныахаттан от ыйыгар дьэ хайдах күн-дьыл туруоҕай диэн биһиэхэ Тускул бүгүн астарда кэпсиэҕэ. Тускул, үтүө астарданнан! Үтүө астарда. Аха, дьэ биһиэхэ бука барыбытыгар күүтүүлээх күндү ыалдьыт буолаҕын бары дьэ билиэхпитин баҕарабыт. Хаһан ардыыр дуу, хөрүүдүйэр дуу, куруук бу маннык куйаас турар дуу? Дьэ, үтүө сарсыарданан күндү республика телевидение көрөөччүлэр уонна радиотын истээччилэр. Дьэ, биһиги холобура бу быйылгы сылбыт урукку ыалларга майгыннаабат тоҕо диэтэхпинэ бэс ыйын бүтүүтүгэр сүүрбэттэн тахса ыйын градус буолар этэ. Онтон быйылгы сайыммыт буолла төттөрүтүн бэс ыйын бүтүүтэ от ыйын курдук отучча отуттан тахса градус. Уонна ити орто хотугу улуустарбыт Американскайга ити Халыма эҥэр туох хаһаанна сылыйбатаҕын ыйда. Усен халлааммыт уларыйыыта биллэн эрэр. Уонна дьэ кырдьык элбэх киһи манна куйаас оҕото кэллэ уонна ардахпыт суох диэн киин да улуустарга, үгүс улуустарга бараларыгар ити баар. Онон дьэ бу хайдах күн-дьыл күүтэрийдиир буоллахпытына маннык болор. Ол ол курдук холобура дьэ бу билигин бэсиин бэсиин түмүктээтибит. Уонна билигин буоллаҕына холобура бу инники да өттүгэр Оппут ыйын саҥатыгар, урукку өттүгэр от ыйын саҥатыгар хайаан хонтоҕуна ардахтар ытын биэтээх холобура бу бэҕэһээ тирэ эмиэ таарыйан таҕыста. бола киин улуустарга билигин иккис, үһүс, төрдүс, бэһис сыһыыларга хайдах эрэ ардахтаах курдук, онон эмиэ үчүгэй. Уонна уопсайынан бу от ыйа урукку ыйдардааҕар уратыта диэн сөрүүн соҕус буолуоҕа. Урут от ыйа тукуйааһа диэн оттон биллэр этэ. Билигин балаҕаны төттөрүтүн холобура бэс ыйа бүтэһиги сылыйда оннугар от ыйын былаана бу төрдүс сыһыылаттан да дьэ сөрүүкээри олорор. Ол курдук холобура киин улуустарга төрдүс сыһыылаттан күҥҥэ өттүгэр 10 градус, күнүскүтүн сүүрбэччэ градус буолуоҕа. Онтон чэтинник барыаҕа уоннаттан наһаа эмискэ 30 градуска тиийиэ суоҕа, онон дьэ халлааммыт от ыйыгар сөрүүн соҕус буолуоҕа киин улуустарга. Ото Бүлүү эҥэр улуустарга буллаҕына температура эмиэ эмискэ баҕайы бу төрдүс сыһыылаттан сөрүүкээн барыаҕа, түүҥҥэ түөрт уол, күнүскү түөрт буолуоҕа. Уонна Бүлүүдэргэ оттон бу ардах диэн алтыс уонна ахсыс сыһыыларга баар курдук. Уонна элбэх ардах суох, ол ону бэсиҥкэ хатаҕалаабыта үрдээн Бүлүүнү, Горнайы улуустарын онон уларыйыы курдук буолара буолуо. Уонна оттон бу Өлүөхүмэ диэки буоллаҕына эмиэ халлаан сүрдээх үчүгэйдик дьылҕатыттан тахса кырааска тиийэ сылыйан турбута. Ол гынан баран бу төрдүс сыылаҕа эмиэ эмискэ баҕайы түүҥҥэ түөр уон күн күн сүүрбэччэ градус, сүүрбэччэ сүүрбэ үс сүүрбэ градус буолуоҕа. Уонна маны эмиэ андаҕа кэмчи тохсус эрэ чыылаҕа баар курдук. Ото Кэбээйи дьигэн улуустарыгар буоллаҕына эмиэ температура билигин барытыгар тэҥҥэ чакырааска турар уонна бу субуотаттан саҕалаан эмиэ сөрүүкүөҕэ. Онон бу субуотаалы этэргэ дылы тутуу баттаһан сөтүөлээн хаалан, ол кэнниттэн түүҥҥү өттүгэр уон күнүскүнү сүүрбэччэ градус буолуоҕа. Ардаабыла кэмчи. Дьэ ол оннугар Өймөкөөммүтүгэр дьэ төттөрүтүн ардаҕынан дьэ бу эмиэ хатаҕалаан эрэр былырыыҥҥы курдук. Манна иккистэн саҕалаан алта сыылаалы тохтоло уонна уонна температура түүҥҥү түөрт күнүскүн буллан эти бара 15-16 градус курдук буолар. Верхоянскай буола Эмискова ити отучча градус буола туран бу төрдүс сыылаҕа сэрэнээрин тоҕо диэтэхэ түүҥҥү өттүгэр үс түөрт эрэ градус курдук буолар, онтон күнүһүн буола баара 15 градус буолар. Онон эмиэ эмискэ төрүттээри турар. Ардаҕа диэн тохсус эрэ түүнэ кэлиттэн баар. Ота Халыман дигир улуустарга эмиэ дьэбдигин отучча градус курдук турбута, ол курдук диэ буолуу. Төрдүс сыыла эмиэ эмискэ сөрүүкүүр, ол курдук түүҥҥү түөр баара 5 метр градус буолуоҕа, күнүн 15 градус буолуоҕа. Ол гынан баран Халыма эҥэр бу сэттистэн саҕалаан эмиэ ылыйбытынан барыа, күнүскү 27 28, түүнүн буллаҕына 18 19 градус буолуоҕа, он тохсус эрэ тыылаҕа эмиэ ардах баар курдук. Онтон Өлөөмүк булаты бу биһи погодатын барытын оҥорооччубут дьэ бу үһүс сыылаттан саҕалаан эмиэ сөрүүкүүр. Манна түүҥҥү түөрт буолар, күнүскүн буолар сүүрбэччэ градус буолар. Онон дьэ бу Өлөөҥҥө хайдах температура буолар даҕаны кэнники биһиэхэ охсор. Онон дьэ бу манан сылыктаатахха бу от ыйа үксүн уон күнүскүн сүүрбэ сүүрбэттэн тахса градус курдук турара буолуохуннук. Онтон тиксиибитигэр буоллаҕына дьэ бу эмискэ баҕайытык үстэн саҕалаан эмиэ манна тымныйар, түүҥҥү күн ноль буолар, сорох кэмигэр хаардаан ылар, дьэ ол охсуута барыта тибиэхэ бу Бүлүүттэн саҕалаан тиийэ улуустарга тиийэр. Онон дьэ наһаа ыйда ханаатын туохтааман билигин сөрүүкээри турар. Баҕайы хотугу үлэлээн хаалыы диэн ыҥырабын. Өссө биирдэ чопчулаан ыйытыам этэ ити ол аата Дьокуускай куораппытыгар хаһан хөрүүдүөри уонна ардахтыыр диэн буолла? Дьокуускай куоракка бу төрдүс ыылаттанна эмиэ. Түүҥҥү өттүгэр градус буолар. Уонна то бу күннэргэ бу күннэргэ барытыгар быстах ардах элбэх. Иккис, үһүс, төрдүс, бэһис ыылларга. Сөп. Дьэ били барахсаттар били хайаны күүтэн-күүтэн баран ба хайымытыттан улах туох да едиэн умайаарыгын да бут. Наһаа тымныы бүттү тахсайыммыт бу диэн котор аҕайах курдугунан сылаас бит. Оттон дьэ бу дойдубут төрүт сокуонугар уларытыылары киллэриигэ дьэ билигин куоластааһын бара турар маныаха дьэ хайахсыттар төһө көхтөөхтүк кыттан кыттан иһэллэрий төһө киһи билиҥҥи туругунан куоластаата. Уонна бэйэҥ ханнык ыстатыйалары бэйэҥ сэҥээрдиҥ? Оттон мин манна бастаан туран бу конституция уларытыытыгар мин тохтуохпун баҕарабын то диэтэхинэ олохтоох бэйэни дьаһаныыга бу үлэлии олоробун уонна бу уларытыы буоларын наһаа кэтэспиттэр. Ол курдук холобура 95 күнүгэр Путин бэйэтин те туһаайытыгар турар бу олохтоох бэйэни сайыннарыыны өссө сайыннарыаххайын туһунан үбүлүөххэйин астыаххайын оччо биирдэ сөннүгүтэ сайдыы барыа диэбитэ ровно онно сөп түбэһиннэрэн бу саҥа конституция уларыйыытыгар саҥа статьялар киирдилэр. Ол киирилэригэр бу саамай киһи сэҥээрэрэ диэн бастаан туран бу государственный власть уонна олохтоох бэйэни сайыныы бииргэ үлэлиэхтээхтэр нэһилиэнньэ сайдарын туһугар диэн. Урут буоллаҕына хайдара олохтоох сайды былаас бэйэтэ баара бэйэтэ оҥорор диэх курдук этэ билигин буоллаҕына. Онно бартан тэҥҥэ үлэлии публичная власть диэн буолар буоллубут. Иннинэн бу үрдээх улахан уларытыы диэханыыбыт. Иккиһинэн буолан бу повышение бюджета самостоятельности. Бу самое биһи кэтэһэр кэтэһиибит бу. Манна буоллаҕына бу урукку өттүгэр буоллаҕына местное самоуправление бэйэтэ кыра бюджеттээх онон атын суох буолар этэ. Билигин уопсай дьыаланы быһаарыыга оскуола тутуута буоллун, той буоллун барытыгар биһи бииргэ үлэлээбит диэн олохтоох бэйэни салайыыга анал үптэр көрүллэр буоллар. Бу саамай хайҕаллаах суол туһунан инникитин өйдүү баар буолу диһаныыбын. Уонна үсүһүнэн буоллаҕына бу бу оттон ити публичнай власть диэн этэн турабын, ол курдук холобура биһи бэйэбитин кытта бииргэ үлэлээтэхпинэ нэһилиэнньэ иннигэр уонна манна биир өссө уларытыыны киллэрдилэр манна буоллаҕына медицинскэй көрүүнү олохтоох былаас эмиэ тэҥҥэ дьаһайсар диэн. Урукку өттүгэр буоллаҕына медицинскэй өттүгэр биһи вообще көстөбөт этибит, билигин буоллаҕына ол медицина өттүгэр ити үөрэхтээһин өттүгэр манна олохтоох туох былаас эмиэ үчүгэй ыстатыйалар киирдилэр. Дьэ, онон оттон хайахсыттар бу курдук бэрт көхтөөхтүк төрүт сокуоҥҥа киирэ уларыйыыларга бэйэлэрин санааларын биллэриэхтэрэ диэн биһиги эмиэ эрэниэххэ. Тон тускулга иһитиннэриҥ иһин махтал, ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук барытын олороммут эрэ билистибит, кэпсэттибит. Төрүт сокуоммутун да кэпсэттибит, халлааммыт туругун да биллибит. Хөрүүдүйүө диэтэ дибатта. Хөрүүдүйүө диэтэ онон хадара иһин от ыйын маннык күнүттэн оттон иһин хөдүн күннэр кэлэллэр эбит диэн ахан эрэни күүтэбит. Отон мин хадаран хааттан эрэммэппин дьиҥинэн итиинин хаһа оччотулуйбаппын да боллар. Маннык куйаастар оттон бачча кылгас сайыммытыгар туруохтаах буолахтара. Ол каретын хата хөтүөлэн, этиһиини чэбдигирдээн, доруобуйаны бөҕөргөтөн кэми атаарыахха сөп. Оннук отто билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Эһиэхэ эрдэһиттэр! Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр үлэбитин салгыы табыт 7 час 45 мүнүүтэ буолла олохтоох бириэмэ. Бүгүн хаста дэһигин Гея Буртахова. Уонна Михаил Сергеев эһигинниин бииргэ буолабыт. Өссө биир элбэҕи эрэннэрэр олус үчүгэй сайыҥҥы сылаас күн үүммүт. Онон хаҥа уһуктубут истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр бука барыгытыгар эҕэрдэ буоллун. Себон манна илдьит кэлбит сеп. Аха. Бүгүн халандаарынан Пелагея уонна Максим күннэрэ. Ол аата Пелагея уонна Максим диэн ааттаах дьон күннэрэ эбит. Онон Гея Пелагея күҥҥүнэн эҕэрдэ, эҕэрдэни кытта Максим диэбит. Максим эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Пелагея диэн ааттаах дьон төһө элбэхтэр эбитэ буолла? Тиһин баалара буолуоттан. Балааҕыйа диэн. Балааҕыйалары түмүнэ истээччибин Балааҕыйа, Пелагея диэн бааларын аһаа. Оттон да бу билигин дьиэҕэ олоруҥ, дьиэҕэ олоруҥ диэбит онно бу маннык кэмҥэ биһиэхэ үгүс араас тэрээһиннэри культура, искусство эйгэтин үлэһиттэрэ биһиэхэ анаан бэлэмнииллэр. Ол курдук Саха академическай театра бу пандемия кэмигэр көрөөччүлэрин туһунан олоҕум нубат. Ол курдук бу бэс ыйын хаҕыныта биһиги Үрүҥ бизон диэни онлайн испиктээкили быһа эпииргэ көрбүппүт саха телевидениетыгар. Онтон аны бу күннэргэ чуолаан отуй манныгы күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй өй уонна сүрэх мөккүөрэ уонна Алампа ытык хайалар кэпсэтиилэрэ диэн поэмалары холбоон туруорбут испиктээк эмиэ саха телевидениетыгар көстүөҕэ диэн биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Бу туһунан бүгүн хастада биһиэхэ сиһилии режиссер Руслан Тараховскай билиһиннэриэҕэ. Руслан, үтүө хастарданна. Үтүө хастарда. Үтүө хастарданнан. Эҕэрдэ. Дьэ, оттон бу от ыйы манныгы күнүгэр ити икки поэмалары холбоон бу испэктээк туруохтаах. Оннук. Бу оттон билигин бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Оттон биһиги бу Былатыан Ойуунускай аатынан Саха театра 114 сезоммут хабыллаары турар. Онно биһиги бу Өй-сүрэх мөккүөрэ уонна Ытык хайалар кэпсэтиилэрэ диэн поэмалары холбоон спектакльбитинэн түмүктээри сылдьабыт. Онно буоллаҕына оттон бэлэмнэниибит бу бэҕэһээ уһуллубуппут. Онтон дьэ бу бүгүн бэҕэһээ бүгүн үчүгэйдик бэлэм монтажтанан баран көстүөхтээх. Оннуттан биһиги бу эрдэ оҥоһуллубут спектакль булла. Ону биһиги бу телевизионнай версияҕа хайааммыт олонно сөп түбэһэр курдук таҥан оҥороммут уһуллубуппут. Онтон бу спектакльбит буоллаҕына туохха кыра форматтаах манна үс артыыс оонньуур Николай Протасов, Иннокентий Дакаяров, Ирина Никифорова уонна бэйэтэ бу спектакль сэттэ хомус доҕуһуолунан барар. Хомус доҕуһуолунан доҕуһуолланан барар саҕаланыытыттан бүтүөр дылы. Ол онно биир интэриэһинэйэ, биир үчүгэйэ онно сытар. Хомуһунан Алиса Долгунова диэн хомусчут импровизатор доҕуһуоллуур тыыннаахтыы. Ол иһин холобуруттан интэриэһинэй көстүү буолуо диэххэ Дьэ чахчыттан саха хомуһунан ол ааттаттан эти били кииннэргэ маннык буолааччы дии били олох дьэ хаамай күргэтиилээх кэмигэр дьоло маннык кутталлаах ырыа тыһыр эбэтэр олох үчүгэй бэһиэлэй туох эрэ үчүгэй буолан эрэр диэн биллэрэр тыаһынан биллэрээччилэр. Оттон биһиэхэ буолана бу испиктээхтээгэ чоно хомуһунан ону биһи биллэрэбит. Оннук. Ото билигин дьон сэргэ наһаа интириэһиргээп буолуохтаах оны хаһан көрүөхпүтүн хөбүй дииллэрэ буолу. Бу спектакльбит от ыйын бастакы күнүгэр киэһэ көстүөхтээх. Талбан талбан ыытар кэмигэр. Ол киэһэтте чаастан саха телевидениетигэр бу биэриини көрүөххэ сөп буолар. От ыйын манныгы күнүгэр өттөн бу олох кэлбит хассын буолар була дьылаата. Хассын буолар эбит. Хассын буолар. Дьэ ол кэнниттэн биһиги Саха театры опускаҕа барабыт. Онно бу 114 сезоммут түмүктэнэр. Оттон чонноттон аныттан долгуйа баныхалыттан пандемиябыт бүттэр эрэ ханнык диэн баран 115 айар дьылы күүтэр буоллахпыт дии. Оннук. Онтон оннук 115 сезоммутун оттон бу ыарыы этэҥҥэ түмүктэннэр бүттэр туохха бэйэбит театрбытыгар көрөөччүбүтүн кытта көрсүө этибит буоллаҕай. Оннук аһатан кэлэр дьыл айар дьылгытыгар оттон бу репертуарный былааҥҥытын дигин бэлэмнии сылдьаҕыт дуу? Оттон биһиэхэ туох театрбытыгар билигин ремонт бара турар. Ол курдук малый залбытын, фойебытын, ити туох көрөөччү залын ремонну сылдьабыт. Хата олох бэрт туһалаахтык ааһар эбит бу көрөөччү суох кэмэ. Уонна туох ону таһынан ити төрдүс этээспитигэр саҥа зрительный зал баар буолар. Ону таһынан ону таһынан ити төрдүс этээспитигэр саҥа зрительный зал оҥоһулла турар. Ол иһин буоллаҕына холобур бу кэлэр сезоммутугар бу уус-уран халамтабыт холобур бигэргэттэҕинэ кэлэр сезоммутун үс залынан премьераны көрсүөхпүт диэн оттон эрэл баар биһиэхэ. Дьэ наһаа үчүгэй эбит. Наһаа үчүгэй. Хонону кэпсээтиҥ Руслан, оттон эһиги үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕара хаалабыт уонна хассын бука бары саха телевидениетыгар дьэ бу испиктээҕи көрүөхпүт. Көрсүөххэ диэри. Эһэддээн саха театрын артыыстара барылыгар үтүө сайыҥҥы сынньалаҥы баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиэхини кытары быһа сибээскэ Руслан Тараховскай тахсаһарытта биһиги оттон бу күн хассын саха телевидениетигэр буолар бу Өксөкүлээх Өлөксөй өй уонна сүрэх мөккүөрэ уонна Алампа ытык хайалар кэпсэтиилэрэ диэн поэмаларын холбоон туруорбут испиктээх туһунан дьэ биһиги сиһилии билистибит. Онон Руслан эппитин курдук 114 айар дьыл бу Саха академическай театрын айар дьыла ити испэктээҕинэн түмүктэнэр уонна артыыстарбыт сайыҥҥы сынньалаҥҥа бараллар. Онон дьэ сайыҥҥы сынньалаҥнарын бэрт сэргэхтик атаараннар аныгыскы үбүлүөйдээх 115 айар дьылы дьэ театр истиэнэтигэр тиийэн көстүбүт киһи баар ини. Оннук. Ото манна үгүс дьон гороскоп хаһан дии ытаабыт смайликтары шөбаатык ыыталлар. Наһаа кэтэһэллэр эбит уонна хаартыскаларбытын хаһан көрдөрөҕөтүй диэбиттэр. Билигин хаартыскаларгытын биһиги көрдөрүөхпүт. Онтон көрдөрө олорор кэмбитигэр оттон били историябыт иин күнүн иин бартын Историябыт күнэ уонна гороскопка билигин киирэбит. Бастаан бу күн историяҕа дьэ буолбут чахчылары эһиэхэ иһитиннэрэбит. История биир күнэ. Ол курдук бүгүн аан дойдуга аан дойдуга бүгүн астероид күнэ итиэннэ социальнай ситимнэр күннэрэ уонна оттон ити эпиппи курдук бүгүн ити манньыат быраҕар күн диэн эмиэ этэллэр. Уонна кыһыл кинигэҕэ киирбит дьаһаамай кэрэ сардаана сибэкки күнэ буолар. Ону тэҥэттэн бу бэс ыйын 30 күнүгэр ааспыт сылга 1994 тыллаахха Лондоҥҥа аан дойдуга биллэр Таурейскай муоста арыллыыта буолбут. 1894 тыллаахха Корея Кытайтан тутулуга суоҕун туһунан биллэрбит. 1908 сыллаахха тонус метеорита түһүүтэ диэн ааттаммыт билигин да ымпыга-чымпыга биллибэт дьикти түбэлтэ буолбут эбит. 1910 сыллаахха Соҕуруу Америка уонна Европа икки ардыгар төлөпүөн линиятын тарпыттар. 1920 сыллаахха бүтүн Союзтааҕы кинигэ балаатата тэриллибит. 1935 сыллаахха Москваҕа физкультурниктар парааттарыгар Сталиҥҥа «Лучший друг пионера» диэн ааты иҥэрбиттэр. 1936 сыллаахха Маргарет Митчелл «Унесенные ветром» диэн романын бастакы тираһа бэчээттэнэн тахсыбыт. 1945 сыллаахха СССР уоппуска ылыыта чөлүгэр түспүт. 1964 сыллаахха чугастан ый хаартыскатын туппуттар. 1997 сыллаахха бу күн Великобританияҕа Гарри Поттер диэн бастакы кинигэ тахсыбыт. Күн сирин кимнээх көрбүттэр ити уонна ол быһыгар ити хаатыскалары көрө олоробут. Үгүс дьон отоман күөх акараңытыгар эмиэ истэ болҕойоруҥ. Тыынча хетте хүс төрдүөн аҕыс сыллаахха Франция астронома, геодезист, аан бастакы Франция атлаһан оҥорбут Жан Доминик Кассини. 1914 сыллаахха учуонай, конструктор Владимир Челомей. Тыһынча 922 сыллаахха артыыс Владимир Дружников. 1966 сыллаахха боксер ыарахан ыйааһыҥҥа аан дойду абсолютнай чемпиона Майк Тайсон. Онтон Саха сиригэр ыларар буоллахха 1955 сыллаахха политик, общественный деятель Федот Семенович Тумусов күн сирин көрөр. Онуттан сылын билбэппин гынан баран бүгүн оттон эстрадабыт биир саамай маанылаах куоластаах ырыаһыта Розалина Файрушина бүгүн эмиэ төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Онон Розаны биһиги эмиэ бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Сеп ото күндү истээччилэрбит, олохтоох бириэмэбит бэһэн түөрт мүнүүтэ ааспыт эбит. Билигин биһиги гороскопка киирэбит. Оннук. Сулустар кэпсииллэр. Ол курдук улуустарбыт кэпсииллэригэр билигин биһиги болҕойон киириэххэ уонна хой бэлиэттэн өрүүдэ буоларын курдук биһиги саҕалыыбыт. Хой бэлиэлэхтэргэ бүгүн улуустарбыт тугу үбэлииллэри Сөҕүмэр сонуну истиэххин сөп, күн икки саҥарыгар быдан өйдөөхтүк, утумнаахтык толкуйдуон, дьону кытары алтыһаргар элэккэй буол. Оҕустарга тугу этэллэрий, аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, дьон хас биирдии тылыттан иҥнимэ, күҥҥүн былааннаабытыҥ хоту атаарарыҥ ордук буолуоҕа. Игирэлэр болҕойобут, урут бииргэ тапсан үлэлээбит дьоҥҥун кытта ирэ-хоро кэпсэтиэххин сөп, дьиэ кэргэҥҥэр элбэх бириэмэҕин анаа. Рак, баҕа санааларгын олоххо киллэрэргэ эйиэхэ табыгастаах кэм. Дьиэ кэргэҥҥэр инникигэ былааҥҥын үчүгэйдик сырдат. Хахайдар күн бастакы аҥарыгар тапталлаахын кытта сыһыаҥҥа наҕыл буоларыҥ ирдэнэр, үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар түгэнигэр кыыһырыма, санааҕа ылларыма. Кыыс бэлиэлээхтэр бэйэҕин үчүгэйдик хонтуруоллуу сырыт, соччо билбэт эйгэҕэр болҕомтолоох докумуону кытта үлэҕэ эппиэтинэстээх буол. Ыйааһыннар бэйэҕэр олус эрэллээххин, тулалыыр дьоҥҥун эйигин убаастыыллар, эйиэхэ эрэнэллэр, онон кинилэр эрэллэрин түһэн биэримэ. Скорпион бу күн дьон болҕомтотун ортотугар сылдьыаҥ, уруккуттан кыайан түмүктэммэтэх үлэҕин ылсарыҥ үчүгэй буолуоҕа. Охчуттар алтыһар дьоҥҥо наһаа эринимэ, аһыы утахтан дьалты туттунарыҥ ирдэнэр, доруобуйаҥ баарын биллэриэ. Чубуку, мунньуллубут үлэҕин барытын наарда, иллэҥ кэмҥин туһалаахтык атаарысата, кыра сыаналаах малгын үчүгэйдик көрүнэ сырыт, сүтэриэххин сөп. Охчуттар барахсаттар доруобуйаларыттан ол баарын биллэрээхтиэ диэбиттэр дии. Күрүлгэннэр түһүүлээх тахсыылаах күнүүннэ төрөппүттэриҥ тылларыттан тахсыма, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама. Уоннаттан түмүктүүр бэлиэ балыктарга туох диэн этэллэрий чугас киһиҥ кистэлэҥин арыйа сатаама, дьону өһүргэтимэ, дьыалаҥ атахтаныан сөп диэн этэллэр. Ити курдук дьэ үгүһэ эттилэр дии. Дьэ, сулустарбыт этиилэринэн биһиги истэрдэтэммит ити курдук оттон күннээҕи үлэбитин, хамнаспытын, былааммытын барытын чочуйан биэриэхпитин сөп. Онтон бу биһиги экраҥҥа билигин бу сүрдээх үчүгэй, бэп-бэһиэлэй, дьоллоох баҕайы биһиги көрөөччүбүтүн, истээччибитин көрөбүт. Ол курдук күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин, Уус Алдан улууһун Уһун Күөл бөһүөлэгин олохтооҕун, үлэ бэтэрээнин Ирина Николаевна Кириллованы бүгүҥҥү үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит диэн сүрдээх үчүгэйдик эйиэхэ олус күүскэ таптыыбыт, кууһабыт, сыллыыбыт диэн тураннар эҕэрдэлэрин оҕолорун уонна сиэннэрин бу хаартыскалаан туран тиэрдилэр. Көр, олору уонна биһиги күммүтүгэр хөп түбэспит Сардааналаах хаартыскаларын ытын диэппит хата бу Ирина Николаевна бэт диэн сэргэх Сардаананы кытары түспүт хаартыскалардаах. Быйыл Сардаана олох үчүгэйдик үүммүт диэн этэллэр. Үгүс дьон сэргэ ити Инстаграм хирэйигэр буоллун дьэ үгүстүк элбэхтик Сардааналары көрөбүт. Онон Сардааналаах хаартыскаларгытын ити курдук ыыта туруҥ биһи бириэмэ көһүннэрэрэ ити курдук биир-биир көрдөрөн иһэхпит. Оттон Хардаананы кураанахтыыра түһэрэн ыытымаҥ оттон биһи көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин кимнээх бу Хардаан хирикки таһыгар түспүттэрин көрүөхпүтүн баҕарабыт. Онон сорохтор бу мин Хардаан түһэрин ыыппыппын тоҕо көрдөрбөккүт дииллэр. Бу манна кыттан бу Хардаан хибекки биллэн турар наһаа үчүгэй кэрэ көстүүлээх. Аны Хардаана үгүс ханнык улуустарга үүнэллэрин эһиги эмиэ оттон ыйан кэрдэн хуруйан ыытаргыт эмиэ хайа дойду Хардаанатын ыытаҕыт Уол хата чүө батык балыкты хыта хата ол баар. Билигин би кылгас тохтобулга барабыт, бириэмэбит кэлбит эбит, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, бииргэ буолуҥ. Саҥа чааһы бука бары үөрэ-көтө көрүстүбүт, өскөтүн эһиги искитигэр туох эрэ санаа баттыга баар буоллаҕына, ону киэр илгэн кэбиһиҥ. Үчүгэйиэн биһиги бу олоххо олорорбут. Сотору бу барыта бүтүө, түмүктэниэ. Үчүгэй биһигини кэтэһиэ. Туох барыта маннык куһаҕан кэнтэн үчүгэй кэлээччи. Дьэ, онон Оннук оттон аха, киһи хара үчүгэйи кэнтэн эрэ үрүҥ кэлэр, түүн кэнниттэн сарсаҥа сарсыарда үүнэр, ону ол Оннук курдук эмиэ оттон Бу маннык уустук кэм кэнтэн хайаан даҕаны биһиги олохпут өссө биллэ тупсуоҕа диэн Күммүт бары күүскэ билгэриннэ. тыгыаҕа диэн биһиги бука бары эрэнэбит. Себоттон аҕыс чаас буолла, хаҥа чааска оттон үгүс дьон туран олорор буолуохтаах номнуо дьэй. Билигин тугуна сылдьаллар эбитэ буолла, чэй иһэһэлэр, чэй сарсыарда чэйдии олороннор дьэ бу оҕолор туох ону кэпсииллэр эбитэ буолла диэн кэтэһэр буолуохтаахтар, онон дьэ сонуннары эһиэхэ кэпсиибит. Федеральнай уонна өрөспүүбүлүкэ бүддьүөтүттэн тыыран фермердэргэ 339 миллион солкуобай аныахтара диэн таас иһитиннэрэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар ол сайдарга дьулуурдаах түгүлэйир дьиэ кэргэттэргэ уонна биирдиилээн дьоҥҥо анаан грант бэриллиэҕэ диэн Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Көмө субсидияны бааһына хаһаайыстыбалаах дьиэ кэргэн ылыахтарын сөп, харчыны фермер эргиччи сайдыытыгар, саҥа тутууларга, өрөмүөҥҥэ, техниканы хаҥардыыга, кыылы сүөһүнү эбиниигэ туһаныахтаахтар. Анал куонкуруһу 24 бааһына хаһаайыстыба кыайбыта биллэр, эбэн эттэххэ, субсидия кээмэйэ 2 мөлүйүөнтэн 15 мөлүйүөҥҥэ тиийиэн сөп диэн сабаҕаланар. Саха сиригэр эбии биэһин киһи коронавирус дьаҥыгар сутулунна ыалдьыбыт дьон уопсай ахсааныттан 78 бырыһыана дьон толору түөрдэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев эпидемиологическай балаһыанньа туһунан брифингэр эттэ. Оттон суһал штаб салайааччытын солбуйааччы Ольга Балабкина республикатааҕы статистикаҕа оройуоннар ахсааннарын кытта тоҕо атын-атын тахсарын быһаарда. Ол курдук, оройуоннар информацияны оройуон балыыһалара ылбыт анаалыстарынан этэллэр. Сороҕор салгыы ол анаалыстар бигэргэммэттэр диэн быһаарда. Онон саамай чахчылаах информацияны Саха сиринээҕи суһал штаб биэрэрин тоһоҕолоон иһитиннэрдэ. Оттон аан дойдуга коронавируска хаптарбыт дьон ахсаана 10 мөлүйүөнтэн таҕыста. Бу туһунан Джон Хопкинс университета чопчулуур. Бу уодаһыннаах дьонтон 501 тыһыынча киһи өлбүт, оттон үтүөрбүттэр ахсааннара 5 мөлүйүөнтэн тахсыбыт. Коронавирус дьаҥар хаптарбыттартан түөрт гыммыт биирэ Америка холбоһуктаах штаттарын гражданнара буолаллара буһурка бэлиэтинэр. Дьокуускайлара Бэстээх хайысханнан сылдьар паромнарга дезинфекция үлэтэ тиһиктээхтик салҕанар. Манна 13 суудунаҕа дезинфекциялар ытылларын туһунан Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Коронавирус дьаҥын тарҕаппат бохсор туһуттан санитарнай үлэлэр күн ахсын ыытыллаллар диэн бэлиэтэнэр. Бүгүн бу күннэргэ алта улууска сүүрбэ киһини килиэчи турбут. Бу туһунан Саха сиринээҕи Роспотребнадзор киинэ иһитиннэрэр. Алдан улууһугар 9, Ленскэй оройуонугар 6, Нерюнгригэ 3, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Ньурбаҕа биирдии түбэлтэ бэлиэтэммит. Бу сайын уопсайа 122 киһини килиэчи турбут. Алта техника уонна тоҕуһуонча киһи күүстэрин холбоон Хаҥалас улууһун Күрүлү турбаазатыгар турбут уоту утары охсуһаллар. Уот 120 гектар ойууру сиэбит. Бэс ыйын 29 күнүгэр уоту бүтүннүү умуруорбуттар. Хаҥалас улууһугар билиҥҥи кэмҥэ үс ойуур баһаара турар. Орто үөрэххэ докуменнары туттарыы хаҕаланна. Докумены туттар хамыыһыйа ааспыт нэдиэлэҕэ үлэтин саҕалаата. Бу кылгас кэм иһигэр орто анал үөрэххэ киирэргэ икки аҥар тыһыынча оҕо сайабылыанньа биэрдэ диэн үөрэх министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Абитуриеннар ордук информационнай систиэмэ уонна программалааһын, медицина үлэһитэ, массыынаны өрөмүөннээһин курдук идэлэргэ докуменнарын үгүстүк туттарбыттар. Быйылгы дьыл сүрүн уратыта докумены үөрэхтээһин анал сыһыарытын нөҥүө электроннай халыыбынан тутуу буолар. Үлэ министиэристибэтэ үһүттэн 16-ларыгар диэри саастаах оҕолорго көмө харчыны хайдах ылар туһунан быһаарда. Россия президенэ Владимир Путин эппит 10 тыһыынча суумалаах судаарыстыбаттан оҕоҕо көмө туһунан Үлэ министиэристибэтэ сиһилии быһаарда. Ол курдук эрдэ 16-ларыгар диэри саастаах оҕолорго судаарыстыбаттан көмө харчы ылалларыгар анаммыт электроннай алгоритм көмөтүнэн бастакы күннэргэ 15 мөлүйүөн кэриҥэ оҕо туһаммыт. Бэс ыйын маныгы күнүгэр диэри ылыллыбыт сайабылыанньалар көмө харчылара 10 күн иһигэр тустаах дьоҥҥо түспүт, уопсайа 21 мөлүйүөн оҕоҕо төлөммүт. Бу сырыыга төрөппүт хат сайабылыанньа суруйара наадата суох, от ыйын маныгы күнүттэн көмө харчыны эрдэ бэриллибит докумуоннарынан түһэриэхтэрэ. Дьокуускай куоракка Ил Дархан Айсен Николаев бириһигэр ат сүрдүүтэ от ыйын төрдүс күнүгэр буолуоҕа. Бу туһунан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Тыа сириттэн даҕаны, куораттан даҕаны элбэх киһи суруйда, көрдөстө. Ат сүрдүүтэ диэн саха дьоно бары даҕаны сөбүлүүр үгэспит буолар. Бэрээдэги тутуһан, кураанах трибуналаах от ыйын төрдүс күнүгэр бу күрэхтэһиини ыытыахпыт диэн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Ат сүрдүүтэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет стадионугар буолуоҕа. Быйыл көрөөччүтэ суох ытыллар. Бириис фондата быһылга 5 мөлүйүөҥҥэ диэри үрдээтэ. Ат сүрдүүтүн от ыйын төрдүс күнүгэр Саха телевидениетигэр быһа эпииргэ көрүөххүтүн сөп. Үөһээ Бүлүү улууһугар икки күөлгэ быраҥаатта ыамаларын ыыттылар. Бу туһунан Саха Республикатын экологияҕа министиэрсибэтигэр улуустан иһитиннэрбиттэр. Тимир Күндэҕэ 105 Дириҥ Мараҕа биэһэн быраҥаатта ыаматын Чернышевскайдааҕы балык собуотуттан аҕалан ыыппыттар. Бу быыкаа көмүс хатырыктаахтары Василий Черепанов дириэктирдээх балык собуотун үлэһиттэрэ сиринэн түргэнник этэҥҥэ аҕалбыттар. Үөһээ Бүлүү улууһун айылҕа харыстабылын уопсастыбаннай инспектора транспорынан хааччыйан улахан көмөнү оҥорбута бэлиэтэнэр. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиригэр халлаан туругун истэбит ол бириэмэҕэ эһиги ыыппыт хаартыскаларгытын көрүөххэ. Ол курдук киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 12, Намҥа 21, Покровскайга 19 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 16, Бороҕоҥҥо 21, Майаҕа Чурапчыга 20, Кириэс Халдьаайыга 19, Ытык Күөлгэ 13, Уус Маайаҕа 18 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 13, Нерюнгрига 15 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар Бүлүүгэ 19, Үөһээ Бүлүүгэ 16, Ньурбаҕа 15, Сунтаарга 18 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ сүүрбэ, Сангаарга 21 градус. Арҕаа улуустарга Мирнэйгэ 16, Ленскэйгэ Өлүөхүмэҕэ 15 градус сылаас. Халыман дигэр улуустарыгар Зырянкаҕа 11, Орто Халымаҕа 12, Черскэйгэ 6, Уус Нераҕа 13, Хонууга 11, Белай Гораҕа 10, Чокурдаахха 11 градус сылаас. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 13, Баатаҕай Алыытыгар 8, Депутатскайга 4 градус сылаас. Хотугулар арҕаа улуустарга Өлөөҥҥө сүүрбэ, Сааскылаахха 23, Тиксиигэ 9 градус сылаас. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 23 градус сылаас, салгын баттааһын иһитте 104 миллиметргэ тэҥ, тыал хотугулар арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх. Бүгүн күнүс сөҥүүтэ суох уонна тапталаах Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 30 32 градуска тиийэ тиийиэҕэ. Дьэ сүрдээх үчүгэй күн, куйаас күн биһиэхэ бүгүн биһигини бүгүн күүтэр эбит. Онон чахчы даҕаныттан били саамай күн оройуттан хаҕалаан күнүс икки чааска, үс чааска дьириттэн таһырдьа сылдьа диэн биһиэхэттэн бу медицина үлэһиттэрэ сүбэлээччилэр били күн охсуутун ылыахха сөп диэн. Онон төбөнү харыстыыр, оттон туоми кыһаҕалаах таххар бохотун төбөнү харыстыыр бэргэһэлээх буолуохха наада, онон биллэн турар кыракый бутыыкаҕа уулаах сылдьыахха наада. Онон күлүк иринэн чахчы тутуһан хаамыахха наада. Аха. Ити курдук өстө мааскалаахпыт иин де. Аха, абытай да абытай итиитэ Ол кэритин таһажа таххабата ордук. Аа, дьиэҕэ олорбут хөрүүн баатык наһаа дьиэҕэ олорбут ордук буолуо дим. Себоттон билигин Сардаана туһунан Амикан ырыата биһи үрдэлбитигэр киирбитэ. Бу ырыаны биһиги истиэххэ уонна ол быһыгар биһиги кэлбит хаартыскалар көрүөхпүтүнэн бука бары экраҥҥа болҕойуҥ. Күн сардаҥатын кыыма буолан суолбунан сырдаттын Дьол күрүлгэнин уута буолан олохпун сайҕатын Сарданалаах күөх хонуга илигиттэн ыга тутан чуумпу таптал аммам кытыла эрэл бигэ. Түүн ый уотугар долгуннура устар ыра санаам Эн түүл буолума куһар туман кынатын суолунан Сарданалаах күөх хонуга илигиттэн ыга тута чуумпу таптал аммам кытыла эрэл бигэ. Сарданалаах күөх хонуга илигиттэн ыга тутан чуумпу таптал аммам кытыла эрэл бигэ. Ити курдук Амикан толоруутугар биһиги ырыаны истэн аастыбыт. Олус үчүгэй, ол быыһыгар дьэ бу Сахабыт сиригэр дьэ кыһыл кинигэҕэ киирбит кыһыл харданалары кытары бу оҕолор уонна үгүс дьон дьахтар аймах үксэ түһэрэ үптү. Оттон оннук баабыллаа саамай кэрэ көстүүнү кытарыттан биһиги сиридигэр баар саамай кэрэлэрбит кэрэҥ ардарбытыттан биллэн турар бу сибэккини кытары хаарскаа түһэннэр дьэ үйэтиппиттэр сүрдээх үчүгэй хаарскалар биһиги көрөбүт сахалыы да таҥастаах дьиэлэрин тэлгэһэлэрин да аттыгар быһылаах араас хаартыска барыта баар онон биһиги эһиги бүгүн хастата биһиэхэ бу курдук Хардааныгы да түспүт хааскытын ыыппыкытыттан биһиги үөрэбит. Оттон дьэ Сахабыт сиригэр биһиэхэ дьэ эрдэттэн куоластааһын билигин бэһис күнүттэн саҕаланан хайы-үйэ салҕанан барар. Маныаха оттон дьэ билиҥҥи туругунан республикаҕа бу куоластааһыҥҥа кыттыы туруга хайдаҕын бүгүн астырда биһиэхэ Саха Республикатын киин быыбардыыр хамыыһыйатын председателин холбуйааччыта Иван Михайлович Андросов биһиэхэ сиһилии билиһиннэриэҕэ. Иван Михайлович үтүө астырдыннан. Үтүө астырда. Алло. Алло, Иван Михайлович. Иһиллибэт быһаахту. Аха тиһибээспитин билигин көндөрүөхпүт. Тон онуоха дьэ биһигэр дьэ бу хаартыскаларбытыгар өттөн эмиэ сардан Американ курдук биһин аһаччы дыгыллаабаппыт өтө биллэн турар дии. Эрээриттэн биһигеттэн бу эһиги сардаанылдаах хаартыскаларгытын салгыы. Көрөр эти. Хата бу наһааччы саха баар. Ити ханна баара эбитэ буолла? Бу Өлүөхүмэ диэбиттэр буолаах сыыспатах буоллахпына. Аха. Араҕас сардаана хаҥа көрдүм дии. Көрүөххэ бу Өлүөхүмэ сардаанара араҕас өҥнөөхтөр диэбит. Үшө бат өсө сымыт ыйын ыыппыттар дии. Сымыт жыл туон курдук саһарха диэбиттэр быһылаах. Чахчы дааны көрүҥ эрэ. Отон күөх экраҥҥытын билигин холбоон көрүөххүтүн хөп. Оттон радионан истээчилэргеттэн биһи эһиэхэ ханатабыт. Чахчы даҕаны били сымыт бу саһархайа баар дии. Оруобуна ол курдук дьүһүннээх. Ону те хатаан били тылбытынан хоһуйам. Уу, барыта олох бүтүн алааһы наһаа үчүгэй. Өлүөхүмэлэргэ хаһан эмэ тыладьыты тиийдэхпитинэ инник түбэҥэ түгэҥэ түбэспит. Аха, ханнык дойду ханнык улуус сардаанта буоларын ыйыҥ бу Амма киэнэ эбит. диэн ыппыттар. Амматтан сардаанатынан биллэн турар аатырар дойду буолар. Түкүтүк наһаа түөйөҕө манна. Олордан кини хардаан хэбэккеттер олорор. Хардаана курдук кэрэ хэбэкки таһагар кэрэчээн кыыһы аҕалан олордубуттар. Дьаттан билигин биһиги киин быбардыр хамыһыйа председатель хоббиаччыта Иван Михайлович Андросова кытары төлөпүөнүнэн быһа сибээскэ тахсабыт. Иван Михайлович үтүө сарданна. Үтүө сарда. Үтүө сарданна. Иван Михайлович, оттон билиҥҥи туругунан дьэ Саха сирин олохтоохторо куоластааһыҥҥа кыттыылара хайдаҕый? Оттон бэҕэһээҥҥи күн туругунан биһиги республикабытыгар 675 109 быыбардааччы баар буоллаҕына, бэҕэһээҥҥи күн туругунан 2 368 киһи кэллэ. Ити 31 31 бырыһын буолла. Онуттан мин ханыхпар бу үчүгэй көрдөрүү дьон-сэргэ күн-дьыл туран биэрэн уонна тоҥосонон өрөбүл күннэр даҕаны уонна бастакы үлэ күнэ буолан. Бэҕэһээ тахсыы көхтөөх диэн этиэххэ наада. Онно манна мин ити бэлитиэхпин наада бу промышленнай улуустар Нерюнгри, Мирнай, Ленскэй дьон эһэргэтэ үрдээх күүскэ кэлэн кытыннылар. Бу Россия Конституциятын уларытыытын биһирээн уоннаттан ити этэрим курдук Биһиги тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улуустарбытыгар эмиэ дьон кэлиитэ үрдээх үчүгэй. Оччону биирдинэн холобур бэлиэтиир буоллаха Горнайга биэһэн сыала биэһэн биэс дэһээтэй бырыһыан кэллилэр. Уус Алдаҥҥа биэһэн түөрт сыалай биэһэн түөрт бырыһыан киһи кэллэ. Тааттаҕа биэһэн үс сыала киирбэт киһи бырыһыан. Так, Чурапчыга түүнүн икки бырыһыан, Үөһээ Бүлүүгэ биэһэн тоҕус сыалай уон аҕыс дэһэти бырыһыан, манна киимэ сүрдээх улахан Бүлүүгэ түүнүн биир бырыһыан. Вот. Хоту улуустарга Эдьигээн, холобура, 30% кэллэ, Кэбээйи 45%, Абый 39 сылай 61, этиодонча бырыһыан курдук, Булуҥҥа эмиэ 40% киһи кэллэ, ананча сыала бүтүн географияны ылан көрдөххө, дьон-сэргэ кэлиитэ үчүгэй диэн биһи ааҕабыт. Алло. Михаил Владимирович, тугу этиэхпин наада? Бу биһиги мен бу түгүнэн туһанаммын бэйэм бэйэбит бу участковай быыбардыыр хамыыһыйалар үлэлэригэр тохтуохпун баҕарабын. Маннаттан биһиэхэ элбэх улууска болдьоҕун иннинэ куоластааһын уустук суоллаах-иистээх сирдэргэ ыытылла турар. Манна биһиги былааммыт 16 тыһыынча курдук билигин бээһин күн туругунан биһиги аҕыс тыһыынча 433 киһини куоластаттыбыт. Уонна бу аҕыс улууска болдьоҕун куоластааһын уустук уоллаах иитээхиттэргэ болдьоҕун куоластааһын түмүктэннэ. Уус Майаҕа, Муомаҕа, Аллайыахаҕа, Аммаҕа, Анаабырга, Булуҥҥа, Үөһээ Бүлүүгэ, Үөһээ Халымаҕа Ити болдьоон куоластаан түмүктэннэ. Ону тэтиэхпин баарым бу уустук балаһыанньаҕа үлэлииллэр биһиги дьоммут. Холобура бу биһиэхэ бэйэбит группабытыгар сүрдээх хаартыскалар, иһитиннэриилэр кэлэллэр. Холобура Уус-Янаҕа биһиги дьоммут моторнай лодканан билигин даҕаны муустаах ытар үрэхтэри туоруу-туоруу тиийэн куоластаталлар. Хунтаарга холобура биһиги дьоммут эһэ баар буолан хаалаах дьону кытта арыаллатан тиийэн дьоҥҥо сылгыһыттарга куоластаталлар. Дьокуускай куоракка холобура бэйэҕит билэҕит бу дьоҥҥо киириигэ баҕалаах аҕыйах буолан бэйэбит дьоммут төһө да бэйэлэрэ доруобуйалара холобура биир учаастакка биһиэхэ баттыктаах киирэн куоластатта биһиги учаастактаах быыбардыыр хамыыһыйабыт председателэ Нерюнгрига танкетканан тугунан вездеходтарынан тиийэн уустук уоллаах искэ сиргэ хоно-хоно куоластаталлар. Мин бу түгэннэн туһанаммын бу Саха сирин үрдүнэн үлэлии сылдьар учаастактардааҕы быыбардыыр хамыыһыйалар чилиэттэригэр махтаныахпын баҕарабын. Бэйэлэрин доруобуйаларыгар куттал да баарын үрдүнэн уһуолу иһэ аахсыбакка бу дьон хайаан даҕаны гражданскай быраабын толоруохтаах диэннэр ыраах учаастактарга тиийии куоластатан бачча тиийэ халааттаах, мааскалаах, туохтаах чуумнай противочумнай көстүүмү кэтэһэр дьоннор уустук дьоннор онон мин кинилэргэ быһыттан халлааҥҥа махтаныам этэ оттон республика куоластаах олохтоохторун бу хаалбыт икки күҥҥэ бэйэҕит кэлэҥҥит бу гражданскай иэскитин толорун диэннэн ыҥырабын. Иван Михайлович иһитиннэриҥ иһин махтанабыт чахчы даҕаны оттон бу учаастактааҕы куоластыыр хамыыһыйалар үлэһиттэригэр эйигиннэн эрэйдээн биһиги эмиэ махталбытын билэрэбит чахчы даҕаны олох бу маннык сахабыт сиригэр оттон суол-иис даҕаны туруга араас ити кудуттан били Саалаах дьону батыһыннарааһыннаах кыттар бу дьон herге бэйэтин гражданскай ытык иэһин толордун диэн оттон бу курдук олох тугу даҕаны кэрэйбэккэ тураннар бу билигин де үлэлии хамныы сылдьаллар бачча өҥүрүк куйааска. Оннук. Иван Михайлович кытта биһиги махтанабыт иһитиннэриэҥ иһин курдук оттон биһи куоластааһын туһунан иһитиннэрдэ Саха Республикатын киин быыбардыыр хамыыһыйатын председателин солбуйааччы Иван Михайлович Андросов. Отон биһиги олохпут тухары отто билигин өрүү онлайн диэбитти. Сотовайбытын арыйдыбыттааны бастаан хасыр да тураат сөбүлэһэр буолуохтааххыт. WhatsApp арыйабыт, онно аймахтар иин группалартан доброе утро үтүө хасырданнан диэн. Үтүө хартыына бөҕөтө кэлэр. Өссө бүгүн барда хардаана хибеккитейин барта кэлиэ бүгүн хардаана күнэ диэн. Араас хоп сип эмиэ барта кэлэр. Ону тэҥэ өссө Инстаграм диэн эмиэ сыһыарыы баарын билэбитчи. Инстаграм сыһыарытыгар дьэ манна хаамайтон биллэр блогердар диэннэр бааллар, ол курдук дьэ хаама элбэх хурутааччылардаах диэн. Миша төһө элбэх хурутааччылардааххына эн эмиэ элбэхчи. Сирэйим олох хабыылаах этэргэлли Инстаграм ситимигэр. Аха, ну өйдөөмөхтөрүн хөп хирэйэ хайдах ол хаптан турар хирэйин диэхтэр ол аата манна эбигин эбээлэр эһээлэр эмиэ көрөллөрө. Инстаграм ситимигэр холобур бу Эбэтэрэн бу сирэйиҥ страницан аккаунуҥ диэн ааттанар хэп. Аһаҕас, онно ким баар, хантан баар киирэн тугу баар көрүөн, тугу баар хуруйуон, этэргэр да били үөҕүөн дөһөп. Онтон хабыылаах буоллаҕына, ону мээнэ киһи кыайан көрбөт. Бэйэҥ чугас эрэ дьонноруҥ диэн. Бэйэҥ бигэргэппит эрэ дьонноруҥ көрөллөр. Онтон дьэ бу Инстаграм ситимигэр дьэ олох блогердар диэннэр билигин олох аҕайаҕа хуохтар. Ол курдук билигин биһиги Эми биир эдэр ийэ инста-блогеры кытары биһи кэпсэтиэхпит. Кини оттон билин нууччалыы эттэххэ по совместительству диэҥҥэ биһи коллегабыт буолар. Асчыттар биэрии ыытааччыта Мария Столярчик бүгүн хастады биһини кытары бу хастатын тэҥҥэ бииргэ көстөр. Үтүө хастардана. Үтүө хастарда. Приветлэрин, үтүө хастарда, сахам мааны дьонугар. Дьоттон Мария эйигин бүгүн социальнай ситимнэр күннэринэн эҕэрдэ. Эйигини эмиэ хас биирдии иһин биир социальный ситимҥэ олорор, онон кини пользователь быһыытынан бүгүн тэҥҥэ бырааһынньыктыыр блогердар эрэ күннэрэ буолбатах буолар. Эн элбэх ахсааннаах доҕоттордооххун билэбит сээп ити биһиги Инстаграм хирэйигэр аны аан бастаан дьэ дьон эйигин туох иһин интириэһиргээн киирбиттэрэй бу туһунан кэпсиирин Тугунан болҕомто тардаҕаны бу Инстаграм ситимигэр? Мин буллаҕына Инстаграмҥа саамай бастаан 2013 сыллаахха регистрацияламмытым. Онно бэйэм декреккэ бараммын тус олохпун киһи барыта курдук көрдөрөр этим. Онтон ити туордунан дьарыгыраммын туорт хөбүлээччилэр, сладкоежкалар иҥин миэхэ хуртарар буолбуттара. Онтон ол курдук аудиториям кэҥээн-кэҥээн күн бүгүнүгэр Туймаада стадионун уончата киһини олордубутаҕа 54 500 киһи ааҕар бүгүн күннээххэ. Дьэ, ынырык диэттэн. Итинник оттон социальный ситим диэн бу туһунан бэйэтэ эмиэ үлэ дуу, эбэтэр бириэмэни олох анаан-минээн эрэйэр дуу, эбэтэр бile олох ааһан иһэн бэчээттээн ааһаҕын? Ой, манна былаана настроениеҕыттан тутулуктаах, билии санааҕыттан иин тутулуктаах эп тоҕо диэтэргин хайдах да киһи иһин биир хом санааҕа ыллара сылдьан иһин биир маннык хайдахтаана үөрүүнү-көтүүнү иин көрдөрбөккүн. Эбэтэр холобура үөрэ-көтө сылдьаҥҥын туох эрэ ханнык эрэ туох эрэ тоһоҕонноох темаҕа иин эмиэ суруйбаккын. Ол иһин бэйэҥ олохпуттан көрдөрөбүн мин. Бэйэм олоҕум Оҕолорум хайдах улааталлара, бэйэм тугунан дьарыгырарым, туох интэриэстээҕим барыта бу мин страницабар көстөр. Он таһынан бэйэм ааҕааччыларбар рекомендацияларым киирэллэр, сүбэлэрим киирэллэр, ону сөбүлээн ааҕаллар. Урут оҕолор буоллаҕына үгүстэрэ космонавт буолуохтарын баҕараллар этэ, онтон билигин дьэ этэллэр блогер биллиилээх блогер буолуохпун баҕарабын диэн этэллэр уонна блогердар наһаа элбэх харчыны өлөрөллөрө буолуо дии саныыллар. Инстаграм нөҥүө харчыны киһи харчылаһыан сөп дуо? Инстаграм маннык анаан туһааннаах үлэ курдук буолбат хайаан даҕаны холобура стабильнай хамнастаах курдук иһин биир буолбаккын ээ. Тоҕо диэтэргин рекламодатель эйиэхэ тахсар тахсыбата Бэйэҕиттэн эрэ тутулуга суох буоллаа дии. Эн хайдах рекламаны биэрэргиттэн тутулуктаах, аудиторияҥ, целевой аудиторияҥ ким буолара онтон эмиэ тутулуктаах, студеннар дуу, эдэр ыччат дуу, платежеспособнай улахан дьоннор дуу диэн онтон барыта уонна эн статистикаҕыттан эмиэ тутуктаах. Холобура, ол эн поскун төһө киһи ааҕарый, төһө киһи ол маҕаһыыҥҥа тиэрий эн кэннигиттэн, онтон эмиэ тутулуктаах. Ол иһин сүрдээх эппиэтинэстээх киһи мээнэ ылла даана барыларын тута рекламалаабат, биир манна араас принциптары тутуһаҕын, ханнык дьону таһаараргын таһаарбаккын, биир талыылаах, сымайдааһыннаах буолар. Дьэ, ото Мария, эн бэйэҥ бу билигин бу оттон аныгы үйэбит сиэринэн эн инстаблогер буоллаан. Дьэ, онтон кыраһа дьэҥин ким буолуоххун баҕарар этигиний? Мин буолар воспитатель эбэтэр учуутал буолуохпун баҕарааччым. Ону ол оҕо сааһым баҕатынан учуутал идэтигэр үөрэнэн учууталлаабытым. Бу декрекка барыам иннинэ университекка преподавательнай үлэлиир этим. Ол кэнниттэн бу киһи декрет диэн наһаа дьикти туох дии дьикти бириэмэ диэххэ да киһини уларытар, киһини хайыннарар уонна олоҕун да көрүүтэ кытта уларыйар эбит. Ону ол холобура мин уруккута кандидат буолуом, доктор буолуом диэн баҕа санаалаах эбит буоллахпына, арай санаатахпына бэйэбэр буолуохпун баҕарбат эбиппин. Дьонум миигиннэн киэҥ тутуннуннар диэн санаабыттан, эбэтэр дэриэбинэ миэх мин ааппын оскуолаҕа таһаардын диэбит курдук оннук санааттан бэйэбэр баҕам оччо суох эбит дии санаабытым. Уонна бэйэм ол сөбүлүүрбүнэн, ол суолунан бараммын төһө эмэ ордук диэн санааҕа кэллим. Дьэ, чахчыдаан били отун учууталлыан баҕара киһи диэн билиманнык дьоҥҥо тугу эрэ быһаара, сүбэлиир. Хайабатар сүбэлэтэрбин, үөрэттэрбин диэн ол курдук билигин мин туорт астыырга үөрэтэбин, онлайн курс тэрийдим бу пандемия кэмигэр кыргыттар, дьиэ хаһайкалара бэйэлэрэ астыы үөрэннэр диэн баҕа санааттан наһаа үчүгэй онлайн курс устан билигин иккис потокпутун түмүктээн эрэбит. Учталыах баҕа санааҥ оттой толо искэр олох өйгөр хүрэх күүскэ олоро сылдьар быһылаах ол иһин олох инста-блогерге эйиэхэ олох мэһэнэх бар бэрт холкутук табыллыбыт буолуохтаах. Себеттон Маша бу маннык үтүө сарда биһигини кытары быһа сибээскэ таххыбыккар махтанабыт. Оны өссө төгүл эйигин социальнай ситимнэр күннэринэн, оттон ити курдук өттөн аудиториян хаҥыы турдун, туһалаах сүбэлэриҥ, өссө даҕаны элбэх саҥа сонун туох эрэ эмиэ тиэмэлэри арыйаҥҥын биһиэхэ сырдата тураргар биһиги ис сүрэхпититтэн баҕар. Ыарахан кэми туох да диэн толлубаккаҕыт бэйэҕит сайда туруҥ, туһаныҥ, туһалаахтык атаарыҥ, бириэмэҕитин билигин сайын саамай үтүөтэ дачаларга сөтүө кэмнэрэ онун үөрүҥ-көтүҥ уонна олохтон саамай туһалааҕын ылыҥ. Олохтон чахчы даҕаны дуоһуйууну ылыҥ диэн биһиэхэ Мария Столярчик иһитиннэрдэ ити кини этэрин курдук биэһэнтэн тахса кини подписчиктааҕа битти. Биэһэнтэн таххабыта тыһынча. Ото биэһэнтэн тыһынчыттан тахса. Кини ити курдук элбэх подписчиктаах эбит. Ону кини оттон бу кини туһалаах сүбэлэринэн, ити туорт рецебынан бастаан хаҕалаабытым диэн иһитиннэрдэ дим. Оннук. Сөп ото маннык Инстаграмҥа киирдэххинэ чахчы даҕаны дьон-сэргэ бириэмэтин олус барыыр диэн этэллэр. Хэп дьэ туох интэриэһини хонун уһуруйаллар эбитий диэн үгүстүк көрөллөр интириэһиргииллэр эбит. Ол курдук оттон Инстаграм биһиги эмиэ эрэйдээхпит. Ол курдук Тэтим диэн Инстаграмҥа эһиги киирэҥҥит суруттараҥҥыт араадьы олоҕун билиэххитин сөп. НВК Саха диэҥҥэ киирдэххитинэ эһиги бу саха телевидениетыгар буола турар сонуннара эмиэ интириэһиргээн билиэххитин сөп. Оттон Мишаҕа эһигин ылар да ылбат тукини бэйэтэ билэр ону Михаил Сергеев диэҥҥэ киирдэххитинэ доҕор аймахтыыларбыт тигин дьылаҕын да аймахтыыларбыт тем оттон көрөн малар булан хорохторго биле бу аныгы олоххо туох диэн баарды биле фейковай диэн хымыйа сирэйдэр кытта бааллар олор туох да маннык бээлэр туох да хаатка таһаарбаттар эрээри маннык дьэ хымыйа тоҥорон бараннар дьэ таах олох биле баһаттан таххадла олох үчүгэй оҕустук ондугун буллар дьон сирэйдэр эмиэ бааллар дьэ да ол онуттар эми хомун бэрбэккэлиибин бу киһи бэйэтин хобар олоҕун эмиэ эппиэт арыйан көрдөрөр дуо диэн мин хобар көрөбүн мин. Ол маннык хорон дьоно билүүчүбүт бэйэлэрин олохторун кэрэ түгэннэри ниин үтэтиннэр таһаараллар дии. Ол нук дьоно мин үөрэ көтө биллэн тураллабын, уонна кинилэр олохторун эмиэ маннык көрөр булаам дии. Бу ээ бу маннык ханна эрэ уустук олорор, бу маннык олохтоох, бачча олордоох диэн хадара маннык эмиэ сэҥээрэ көрөҕүн. Атын дьон хадара ситиһиитин, үөрүүтүн көрөҥҥүн хадара билик бэйэҕэр эмиэ наһаа үчүгэй настроение кэлэр. Ол иһин оннук сирэйдэри мин үөрэ көтөттөн бэйэбэр эмиэ ылан иһэбин. Онто олох нуул иин диэн турар бананча, нуул буоллаҕына нуул диэн баран. Оччо эһиги хирэйгит аһаҕас буоллаҕына, уоннаттан фейковай страницата суох буоллаххытына Миша киирэн уруттарыаххытын сөп буолар. Оттон миэнигэр Ото үчүгэй дьэ. Дьон киирэн көрүөтлэр буоллаа. Үтүө сытынан дэһэттэр Геяны Пелагеялар күннэринэн Мишаны сайыҥҥы бастакы ыйбыт бүтэһик күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Күндү балтыбытын эдьиибитин Сардана Анатольевна Петрованы Сардаана сибэкки күнүнэн эҕэрдэлиибит. Эбэҥ Екатерина Никифоровна, ийэҥ, эдьиийиҥ, таайдарыҥ, сиэҥ быраатын Егорка махтал араадьыйаларга диэн бүгүн астада биһиэхэ илдьиттэрин суруйаллар. Ото билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ ол синтириһинэй холбонуулар бааллар. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө бүгүн биһи клип үрэхтиэхтээхпит. Оннук аһаан. Биири бүтэһигэр баар буолуоҕа. Эрдэһиттэр! Өссө биирдэ үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин дьоно сэргэтэ, номнуо аҕыс аҥаар чаас буолла. Дьон сэргэ билигин дьэ тураннар үлэлии-хамныы бараары сылдьар буолуохтаахтар ханатабыт бүгүн оптуорунньук бэс ыйын түмүктүүр күнэ бэс ыйа отуттаах эрэ хассын от ыйыгар үктэнэбит. Хассын дьэ самаан сайыммыт саамай хабыллар хабар тотугар үктэнэбит. От ыйыгар оттон бу ыйга биллэрин курдук мээнэҕэ от ыйа диэн буолбатаҕа оттон саха дьоно били абааһы мунньаҕын кэнниттэн дьэ от үлэтигэр түһүнэллэр. Аннук бу үлэ хамнас дьэ бука бараларын олуһун диэн ото күүскэ кэтэһэр буолуохтаах. Себоттон биһиги салгыы баран иһэрэ буоллахпытына билигин биһиги эмиэ Ол синтириэһинэй холбонуулаахпыт. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит Альбина Тарабукина билигин быһа эпииргэ тахсыаҕа. Ол курдук оттон дьэ Сахабыт сиригэр саамай кэрэтэ сибэккитэ Сардаана сибэкки күнэ. Сардаана туһунан чахчы даҕаны төһөлөөх элбэх ырыа айыллыбыта, хоһуллубута буолуой. Бу кэрэ сибэкки аатынан кэрэ кыыс, оҕо уһуйаана, оннооҕор лааппылар, культура кииннэрэ бааллар. Өссө уһун сылларга СГУлар Сардаана диэн ааттаах бастыҥ үлэлээҕинэн биллибит тутар этэрээт кытта баара. Бу устудьуоннар Сардаана диэн ааттаах тутар этэрээттэрин хамандыыра, биһиги биир идэлээхпит Альбина Тарабукина бүгүн Сардаана Ибэкки күнүгэр кини аатынан сүрэхтэммит оччотооҕу устудьуоннар тутар этэрээттэрин туһунан кэпсиирин болҕойуоҕуҥ. Дьон дого курдук Альбина билигин биһини кытары скайп нөҥүө быһа сибээскэ тахсар. Альбина үтүө сарданнан. Ты үтүө сарданан. Үтүө сырданан эрдэһиттэр, үтүө сырданан Саха сирин олохтоохторо саамай кэрэ Сахабыт сирэ үйэлээх сибэккитин күнүнэн Сардаана күнүнэн эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Күндү доҕотторум, мин бүгүн дьэ ханнык эрэ бу биллэр сиртэн буолбакка дьиэм аттыттан таххабын. Тоҕо буолуой? Тоҕо диэтэххэ, 33 сыл анараа өттүгэр биһиги Сардаана диэн тутар этэрээппит чопчу бу сиртэн аан маҥнай Тааттаҕа айаннаабыта. Билигин мин бу кэтэн турар сибэкки веногум бу эмиэ Сардаана сибэкки. Хас бэлиэ күммүтүгэр биһиги Сардаана строй этэрээт кыргыттара бу маннык веноктары кэтэбит, оттон уолаттарбыт түөстэригэр Сардаана сибэккини кэтэн биһиги өрөгөйдөөх күннэрбитин бэлиэтиибит. Оччолорго 1987 сыллаахха биһиги Таатта улууһун Даайымматыгар оччолорго Чурапчы улууһун Мырылатын кытта сибээстэһэр кыраныыссаны тута айаннаабыппыт. Ити 29 устудьуон Саха государственнай университетын бастыҥ устудьуоннара түмсэн, ити курдук аан маҥнай биһиги үлэбитин саҕалаабыппыт. Күндү доҕотторуттан ылан көрөр буоллахха, билигин биһиги бу 33 сыл анараа өттүгэр оччолорго сүүрбэччэлээх уолаттар уонна кыргыттар ити тутар этэрээппититтэн саҕалаан биһиги хайдахтаах курдук улахан олох суолугар үктэннибит. Оччолорго биһиги уолаттарбыт наһаа даҕаны ону-маны барытын сатыыр, оннооҕор бу күрүө сиэрдийэтин бэйэлэри кэрдэн, дьаамалары хаһан, кыргыттар онно остуолбалары туруоран, биһиги көхтөөх студеннуур сылбыт ити оччолорго Кашкин салайар, Хрисан Иванович Кашкин салайар Таатта сопхуоһугар Даайа Амматыгар саҕаламмыта. Дьэ, Даайамматыгар биһиги үлэлиир кэммитигэр аҥардас ити күрүө тутуутунан эрэ буолбакка, өссө дояркалар үлэлэригэр көмөлөһөр этибит. Онуоха кинилэр Сардаана строй этэрээт оҕолоро маладьыастар даҕаны диэн үөрэн-көтөн хас биирдии биһиги үлэбитин уруйдуур-айхаллыыр этилэр. Өссө биһиги Даайамматыгар оччотооҕу уһуйааҥҥа Сардаана диэн ааттаан бэйэбит эмиэ площадка көрдөрөн турабыт. Дьэ, ити площадкаҕа биһиги оҕолорбут хайаан даҕаны үтүө дьон буолан тахсыахтара диэннэр элбэх киһи итиннэ үөрэ, көтө, биһиги үлэбитин эмиэ сэҥээрэн турар. Билигин эһиги экраҥҥа арааһа көрөр буолуохтааххыт. Михаил Гея экраҥҥа бу Сардаана тутар этэрээтин хартыскалара арааһа бара турар буолуохтаахтар. Итинтэн кэпсиир эбит буоллахха, биһиги оччолорго Саха государственнай университетыгар биэһинчэҕэ тиийэр строй этэрээттэр ортолоругар биһиги бочуоттаах иккис миэстэҕэ таххаммыт, биһиги икки байыаспыт Польшаҕа баран күүлэйдээн босхо путевканан сынньанан барар итинник наҕараадаҕа тиксибитэ. Онуоха биһиги өр толкуйдаабаккабыт, бэйэбит сэрэбиэй ыытаммыт, билигин Үөһээ Бүлүүгэ олорор элбэх оҕолоох аҕа, биллиилээх урбаанньыт Иван Карайбатовпыт, кини комиссарбыт этэ уонна республикаҕа биллэр Билигин хайыы-үйэ биллиилээх психолог Татьяна Сабарайкина, оччолорго эмиэ сүүрбэччэлээх студентка кыыс, кинилэр иккиэн буоланнар Польшаҕа биһиги бастыҥ үлэлээх байыастарбыт аатын Сардаана стройотряд аатын ааттатан атын тутар отряд студеннарын кытта күүлэйдээн кэлбиттэрэ. Оттон ити стройтряппит өссө биһиэхэ олохпутугар эмиэ улахан биги тирэҕи уурбута. Ол курдук биһиги Маргарита уонна Николай Ивановтарбыт ыал буолбуттара. Итиэннэ Розалия уонна Михаил Савиннар эмиэ бу тутар этэрээттэн кынаттанан ыал буолар үтүөкэн күннэрин биһиги эмиэ бары Сардаана тутар этэрээтинэн бэлиэтээбиппит. Тоҕо Сардаана диэн ааттаабыппытый? Биллэн турар, Тааттаҕа итиэннэ Чурапчы кытыытыгар Мындаҕаайынан буоллун, Даайа Амматынан Тааттаҕа Сардаана сибэкки олус хойуутук, өлгөмнүк үүнэр. Оттон биһиги оччолорго бу сүүрбэччэлээх оҕолор өссө оччолорго Сардаана сибэккибитин үйэтитиэххэйиҥ диэн санааттан итинник дохсун кэрэ аатылыммыппытыттан билигин көрүстэхпитинэ үөрэ саныыбыт. Биллэрин курдук, Японияҕа сакура, оттон Кытайга пион сибэккибит буоллаҕына, Сахабыт сиригэр ньургуһун, итиэннэ, биллэн турар, сардаана сибэкки буолар. Онон биһиги бүгүн бу сардаана сибэкки күнүнэн оччолорго бииргэ алтыһан ааспыт байыастарбын, бука бараларын, маастарбын Александр Тимофеевы, комиссарбын Иван Карайбатовы, өссө биһиги медиктаах этибит, билигин Аммаҕа эмиэ медигинэн үлэлии сылдьар биһиги эмиэ доҕорбут Андрей Скрябин буоллун, биһиги минньигэс аһынан биһигини күндүлээбит Варвара Брызгалова, билигин Апросимова. Онон дьэ бу оҕолору кытта алтыһан ааспыт үтүөкэн күннэрбитин биһиги Сардаана стройотряд олохпут биир саамай кэрэ түгэнинэн ааттыыбыт. Оттон кэпсиир эбит буоллахха, бу оҕолор ортолоругар билигин дьэ улуус баһылыгын солбуйааччыга тиийэ, нэһилиэк баһылыгар тиийэ үтүөкэннээх, биллиилээх дьон үлэлээн-хамнаан күн бүгүн биһиги Сардаана байыастара олус көхтөөхтүк сылдьабыт. Итиннэ кинилэр ортолоругар бааллар оннооҕор судьуйа көмөлөһөөччүтэ, прокурор, адвокат, бизнесменнэр бааллар, учууталлар бааллар, библиотекардар, быраастар. Итиэннэ биллэн турар, биһиги хайыы-үйэ ыал эһээлэрэ, эбээлэрэ буоллубут. Оччотооҕу сүүрбэччэлээх, 18-таах оҕолор. Дьэ чахчы даҕаны оттон Михаил Гея сүрдээх үчүгэй хаартыскалар биһи көрөн аһардыбы хардара били наһаа үчүгэй кэрэ кэмнэри санатар курдук били чахчы даҕаны оттон студияны тута этэрээттэрэ диэн билигин даҕаны бу байыастар бааллар онон чахчы даҕаны оттон бу механахпартан хайа баҕар студионнуур сылларга хаамай умнуллубат кэрэ кэмнэр буолуохтаахтар. Аха, уонна бүгүҥҥү күммүтүгэр хөп түбэһиннэрэн оруобуна дьэ Сардаана диэн ааты ылыллыбыттар эбит. Онон бука барыгытар билигин көрбүт буолуохтаахтар. Эһиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Өссө тээри гынабын, оҕолор мин эһиэхэ бүгүн биир хартыынаны көрдөрүөм. Михаил Гея көрөргө бэлэмҥит? Дьэ. Бэлэммит. Э, бэлэммит. Вот. Биһиги бу тутар этэрээппитигэр олус талааннаах уолаттар бааллар этэ. Билигин даҕаны кинилэр ити талааннарынан биһигини сөхтөрөллөр. Ол курдук мин билигин эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Биһиги тутар этэрээппит символа буолбут бу үчүгэйкээн хартыынаны. Бу хартыына биһиги тутан этэрээппит Сардаана сибэккибит үтүө мөссүөнүн биһиги байыаспыт билигин Якутэнергоҕа олус таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар Василий Волков уруһуйдаата көрүҥүтүй бу хас биирдии кини бу тэтэркэй имэҥнээх олоҕу, үйэлээх олоҕу кэрэһэлиир Сардаана сибэкки уонна оттон биһиги Сахабыт сиригэр үүнэр бу алтан оттору уонна оттон Сардаана сибэкки үйэлээх билиэтин көрдөрөр Бу хартыынаны эмиэ биһиги бу бэлиэ күммүтүгэр Василий үчүгэй үтүө баҕаны баҕаһынааны анаан турар бу курдук тиэрдибитэ. Билигин дьэ биһиги оҕолорбут билигин өссө мин эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын бу оччолорго студионнаабыт оҕолор билигин республика араас улуустарыгар олороллор инньэ гынан Сардаана этэрээт билигин даҕаны хайаан даҕаны үтүө күннэргэ бэйэ-бэйэбитин кытта көрсөн, кэпсэтэн, өссө биирдэ мин көрдөрүүм эрэ. Бу оччолорго биһиги бу маннык тутар этэрээппит бу сиртэн аан маҥнай Таатта улууһугар айаннаабыта. Билигин хаамай киһи кэрэхсиирэ баар, мин олорор диэм бу бастаан биһиги тутар этэрээппит аан маҥнай Таатта улууһугар айаннаабыт сиригэр билигин бу мин дьиэм тэлгэһэтиттэн эһиэхэ кэпсии турабын. Онон Михаил Гея эһиэхэ эмиэ Сардаана сибэкки курдук үйэлээх, кэрэ олоҕу Саха сирин истээччигэр барыгытыгар итиэннэ биири бэлиэтиэм этэ, төһө даҕаны биһиги Сардаана кытылыгар сылдьарбыт, биир даҕаны Сардаана сибэккини тосту туора туппакка, кинини үйэтитэн хаартыскаҕа хаалларан, итиэннэ харыстыыр курдук үтүө баҕаһынаалаах онноҕор хоһооннору айан таһарбыппыт. Онон Сардаана күнүнэн күндү байыастарбыт уонна күндү биһиги истээччилэрбит. Сөп, Альбинаны эмиэ Сардаана күнүнэн эҕэрдэлиибит. Оттон Сардаана диэн студияны тутар этэрээттэрин хамандыырын бүгүҥҥү Сардаана Хэбэкки күнүн эмиэ итиистиҥ эҕэрдэ буолан Альбина холбону иһин махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Себатате чахчы Альбина хепкетте хардааны хебеккини хайан да үргээҥҥи тылаҥҥыт дьиэҕитигэр букет гынан аҕалан уурумаҥ бу кыһыл кинигэ киирбит сибэкки буолар. Себото билигин биһиги өссө даҕаны бириэмэлээхпит эбит. Аха, манна битте хаацкалар бааллар, сүрдээх үчүгдүк биһиэхэ хөтүөлүү хүдьалларын даҕаны бу түһэрэн ыталлар. Олох кырачааннарбыт олох өҥүрүк куйаастан бу курдук оттон өрүс кытылынан, күөллэринэн хөрүүкүү хүдьаллар оттон Ити курдук өтөн үгүс киһиттэн билигин онон ууга киирэргэ хэрэхтээх буолун диэн биһиги эмиэттэн ыҥырыа этибит. Бу көр Сардаана Хэбэккилээх үчүгэй туор тоҥорбуттар ким эрэ бүгүн төрөөбүт күнэ быһалаах. Биһиги төрөөбүт күннээх истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин барыгытын ититик истинник эҕэрдэлиибит. Саха далбар хотуна бэйэтин тэлгэһэтигэр хайуйа Сардаана сибэккилэрэ сиппиттэр, ону кини сахалыы таҥастаах бу үтүө түгэни үйэтиппитин биһиги билигин эмиэ көрөбүт. Оннук. Себата биһиэхэ билигин биир истээччи эрийэн кэл дуу диэн кэтэһэбит. Аҕыйах бириэмэ ордор эбит. Биир истээччиттэн биһиги баҕа санаа эбэтэр эҕэрдэ ылыахпыт. 32 11 66 32 00 66. Бу эмиэ Өлүөхүмэ быһалаах. Кырачаан кыыс саһархай сардаана сибэккилээх турар. Өлүөхүмэҕэ баар диэн биһиэхэ биллэрбиттэр эди. Аха, баарын биле ыыппыттар да дии. Алаас муҥунан үүммүт этэ. Бу наһаа үчүгэй эмиэ хаартыскалар бааллар. Сүрдээх үчүгэйдик сардаана сибэккини кытары олох билэ тэргэллик композициялаан кыттары түһэллэр эбит биле маннык образка, турукка киирэн тураннар. Бу маннык көрөргө наһаа үчүгэй. Көрүҥүтүн хайдах курдук Хайдах улы харыстабыллаахты тутан турар эди. Дии, олох биле ыга туппат, көннөрү маннык ытыстарынан даҕайар эрэ курдук тутар. Биир истээччи кэллэ эпииргэ таһаарыахха. Алло. Алло. Алло, ити хасырда кимгини хантан эрийдиң? Бу куораттан Якутскайтан. Мин бүгүн бу Сардаана күнүгэр үтүө санаалаах, үтүө дьоннор бу биһиэхэ билигин буола турар кэмин быыбарга үтүө үтүө мааны быыбардааччыларга саха сирин дьонугар үтүөнү кэрэни баҕаран туран мин эһигиттэн баҕаста бу быыбарга Саха сирэ биһиги бастыҥнар ааттарыгар уонна бары биир салайааччыларбытын өйөөн, өйдөөн, кинилэр тустарыгар даа диэҥҥэ бары бастыыргытыгар, бастыҥ буоларгытыгар баҕарабын. Уонна саамай саамай бу билигин биһиэхэ бу ыарахан кэмҥэ оҕолор барахсаттар биһиги урут ыарахан олоххо олорботохпутун көрбөтүннэр, кинилэр тустарыгар баһаалыста кытаатыҥ, өйдөөн, өйөөн, оҕолору көрөн, истэн уонна саамай кылаабынай кинилэр олохторугар сэрии буолбатын диэн ол Дьоннугу бэһэрии буолбатын, хаан тохтубатын, сирэм күөх сиргэ диэн оттон ырыаҕа да ылланар, хоһооҥҥо да этиллэр, онон биһиги истээччибитигэр эрийэн кэлбиккэр махтанабыт, оттон чахчы даҕаны ити курдук те олох биле этэргэ дылы хайа баҕар куоластааһыны көтүппэт истээччи быһалаах олох ис санааттан олох били турунан туран киниттэн бу курдук бэйэтин бар дьонугар баҕанаатын тиэртэ. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Саҥа клип Виталий. Ити курдук клип диэн рекламаҕа бустук. Хамбаттан кэбистэ реклама тоҕо курдук ыттым билэн биһиги бу түһүмэхпитигэр Виталий Широв сааскы Этэҥ диэн ырыатыгар саҥа клибы билигин биһи эһиэхэ сүрэхтиэхпит. Ол курдук бүгүн хассарда биһини кытары бииргэ бу хассардабытын көстөр. Бу кинени клибы уһулбут режиссер Егор Иванов. Егор, үтүө хассарданнан. Үтүө хассарда. Үтүө хассарданнан. Егорыттан жаһаан клиппытын сүрэхтээри Виталий олох долгуйабын диэбит, ол иһин Егор бэйэтэ үчүгэй кэпсээтин диэн эппитин оттон дьэ Егор хайдах уһулунна бу клип төһө өр кэм уһулунна? Мин өтө эрдэ көрбүт буоламмын олох билэбин, хадара наһаа маннык кини наһаа маннык дьэрэкээн баҕайы олох наһаа араас өҥнөрдөөх, хадара маны барыта сайын үтүөтэ барыта үчүгэй батык көстөр бу клипка. Да бу клип буоллаҕына устуута бэс сотургутук ааспыта. Ол курдук холобура сарсыарда биир сарсыарда 9 чааска билэр кыыһым Таня диэн кыыс урут 2005 уонна 2006 сылларга эрэл народный театрыгар бииргэ үҥкүүлээбит кыыһым эрийэн бүгүн челлендж устуохха наада ыһыахха аналлаах ону устуоҥ дуо диэн көрдөспүтүгэр ээ сөп чэ билим бириэмэбин аттаран бараммын эрийэм диэтим. Онтон төлөпүөммүн уурааппын кытта сразу убайым Виталий Ачиров эрийэн хайы быраатым хаҥырыа таһааран эрэбин бээ иһит эрэ миэхэ билин ырыатын ыытыам онтон истэн бараҥҥын Онно хайдах эрэ урукку хааскаларынан афиша оҥоруоҥ дуу эбэтэр кыракый тэттик ролик курдук инстаграмҥа диэтэ. Э ону ону өрүтэ булбакка сразу хабаныламмын ол аата бу энергияны кэннилэрин бииргэ гынаммыт. Тутан астахпына туар тахсан кэлиик быһылаах диэн барыммын. Таня вот төптөрү болдум. Манныкыныакка Виталий Чиров кытта тэҥҥэ челлендж бэлэмнэммитин устан кэбиһиэххэ диэн буолла уонна баатаар отойда клип буолан тахсыы диэн бэйэбит бэппит буолла. Хас күнүгэр дьэ болдьоон бараммыт барым устаммыт клип устан аҕалаабыппыт. Отон ырыата сааскы этэҥ диэн сааскы этэҥ күнэ диэн сааскы сырдык уонна хараҥа тэҥнэһэр күнэ. Бу кэмҥэ туох баар тыынар тыыннаахха, хамсыыр харамайга, үүнэр үүнээйигэ, кыылга-сүөлгэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ төрөөбүт кэмиттэн, күнүттэн тутулуга суох этин сааһыгар биир кэрдиис саас эбиллэр дииллэр. Ити айылҕабыт биир кэһиллибэт уонна уларыйбат туспа сокуона, ол иһин биһиги өбүгэлэрбит бу кэми сааскы этэн күнэ дииллэр эбит. Кулун тутар хүбэ биир күнүгэр буолар сааскы күн этэҥэ диэн. Хараҥа уонна сырдык бииргэттэн алтыһыылара буолар буолар бириэмэтинэн. Элиһин буоллаҕына эми бу сааскы күн этэҥҥэ буоллаҕына күн мантан ыла күн уһуур уонна онтон ыла күн уота өссө күүһүрүөҕэ. Ол эбэтэр буоллаҕына биһиэхэ сахаларга та ыһыахпыт та буоллун, күнү көрсүүбүт, барыта алгыс, сиэрэ-туома, туспа алаадьылаан иин ити бырааһынньык көрсөллөр. Элиһин ити хайдаҕа эрэ бу коронавирус бириэмэтэ буолан уонна дьаҥ-дьаһах элбээн буоллаҕына наһаа хаайтырыы туохпа буолбутугар ити ыһыах хамаарынатаан уонна күҥҥэ сүгүрүйүү алгыс битии курдук хамсаныылара киллэрэн туран ити бартын оҥорон таһаардыбыт. Сэргэх баҕалаах буоллаҕына элбэх элбэх киһи баҕалаах буоллаҕына уонна оттон күлэ үөрэ дьэ дьэр булахтарына туох барыта түргэнник уонна чэпчэкитик табыллар. Дьэ оннук. Онон билигин дьэ Егор оттон бүгүн астарда биһиги кытары бииргэ буолбуккар биһиэхэ сүрэхпититтэн махтанабыт, эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онон билигин дьэ төһө долгуйаҕын дьэ билигин олох үлэҥ хахайрын бары олохтоохторугар көстүө дии. Отто бу клиптен ото клипте оҥорооччу телер буолла маннык биле полноценный клип оҥорботох буоламмыт олуһунньа долгуйун бастыы харды диэххэ. Дьэ. Онон оттон эн долгуйугун биһиги эмиэ үллэстэ биһиги хадарыттан эн долгуйарыҥ биһиэхэ кэлэр кудуунама мин эмиэ хадар долгуйарыгын да. Онон дьэ. Эйиэхэ ситиһиилээх күнү Егор. Көрсүөххэ диэри. Клип историятын наһаа сүдү биллибитчэ хайдах оҥоһуллан таххыбытын наһаа сүдү Егор сиһилии билиһиннэрдэ дии. Алҕаска буолан хаалбыт ону Егор биһиэхэ чугата билиһиннэрдэ. Онтон дьэ билигин күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит күөх экраммытыгар бары болҕойуоххайыҥ. Онтон биһиги араадьыйабыт истээччилэрэ оттон биһиги араадьыйабытыгар саҥа ырыа булар буллаачы. Сааска тэҥдэнэрин биһиэхэттэн кэлэ илик батта дии. Аха, оннуттан ким да көрө илик клиба буолуохтаах, онон дьэ бука бары болҕойобут күөх экраҥытыгар, оннуттан араадьыйаннан эмиэ истэҕит. Көрөбүт. Виталий Шерев толорутугар Егор Иванов режиссердаах Сааскы этэҥ диэн саҥа клиби уонна биһиги логомутар саҥарыан истэбит. Күммүт-түммүттэннэр, күнэ үүннэ бу бүгүн, күннээх сааскы этэҥи эргилиннэ этэҥҥэ. Эппит биир сааһы эбиннэҕэ дуу хайтах, элбээн иһэр дьыллары кэккэлээбит дуу антах. Күммүт-үөһэ күөгэйэр, күөрэхтэрэ күөрэйдэр, күннээх күөҕэ халлаана күлүм чаҕыл мичийдин. Күммүт-үөһэ күөгэйэр, күөрэхтэрэ күөрэйдэр, күннээх күөҕэ халлаана күлүм чаҕыл мичийдин. Туохтаах буолуой бу олох устан баран эрдэҕэ аахайбатах курдуктук ааһан бара турдаҕа. Кэннэ кэлбэ кэлимнэ кэлэн баран истэҕэ хайа диэки айанныыр ханна эрэ тиэрдиэҕий. Күммүтүөһэ күөгэйэр күөрэхтэрэ күөрэйдэр күннээх күөҕэ халлааҥҥа күлүм чаҕыл мичийдин. Күммүтүөһэ күөгэйэр күөрэхтэрэ күөрэйдэр күннээх күөҕэ халлааҥҥа күлүм чаҕыл мичийдин. Сааскы этэн курдук сабыс саҥа клибы уонна ырыаны сүрэхтээтибит Виталий Очиров толоруутугар ырыабыт аата ким диэн этэй? Сааскы этэн Сааскы этэн диэн аттаах аха. Биһиги истэн аһардыбыт. Дьэ дааны бу курдук бэрт сэргэх саҥа клибы биһиги көрдүбүт, уонна саҥа ырыаны иһиттибит. Виталийга биһиги саҥа клибин сүрэхтэммитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит кини билигин биһигини күөх экран нөҥүө көрө олоробун диэн манна хаартыскатын ыыппыт. Махтал диэн онно хуруйар. Биһиэхэ булана дьэ WhatsApp-ытыгар манна хаартыскалар кэлбиттэр, оттон ол курдук ордук кэрэҥ ардар түһэлэр диэбиппит. Аха. Эр дьон Эр эмиэ дьон баар. даҕаны хардаан хэбэккини хүрдээн диэн сөбүлээн түһэр эбиттэр. Ол курдук бу. Аха. Нам түбэтигэр балыктыы дьоннор бу ардаан хэбэккини кытта түспүттэрин ыыппыттар. Быһытар бу. Ок, сен аха чуйдьа. Уол олох. Астыммыт, астыныан астыммыт. Сарданалаах күөх хонууга уолох тэлэһийэтэн хардаан хэбэккини кытта хааска түһэйэн кэбиспит. Сүрдээх үчүгэй түгэниттэн бу курдук үйэтитэн киниттэн Аама бэйэтигэр хирэйин аастыммыт дьахайдар. Дьэ, олох хараҕыттан ис-иһиттэн үөрбүтэ олох биллэн турар. Хараҕыттан олох көстөрдү. Өстө хараҕа билэмэн үчүгэй ачыкылаах буолан олох өйдөөн көрүҥ диэн курдук биле олох мандык Ис-иһиттэн дуоһуйбута көстөр биллэр ди. Онон бу курдук биһиги истээччилэрбит Сардаан Сибэккини кытары сүрдээх үчүгэй үөрэн көтөн туран хаартыска түһэлэрин биһиги сэргии сэҥээрэ көрдүбүт. Көрбө хайдах Тыы, курдук кэлэн далбах фотосессиялаабыттар дьоло. Дьэ чахчы даҕаны оттон биһиги бу кыра да дьон, кыра да оҕолор аҕа саастаахтар даҕаны бу Хардаан Сибэккини үргээбэккэ сүрдээх үчүгэйдик бэйэлэрэ бу көннөрү хонууга тиийэн хаатка түспүттэрин биһиги сэргии көрдүбүт. Аха, Чукускай куоракка ми Хардааны Хибекки үүнэр чугас ойуурга мин ити хыджар хүүрэр ойуурум бар де. Онно ми Хардааны Хибекке просто быйылгы хылга олох элбэх үүммүттэр Да, этэ. ото тоҕо хартыскан хугун? Хатыскан бар те диэн Инстаграмҥа таһаарбытым де. Да, Гея Буртахова диэн Инстаграмҥа булаарыҥ уонна тоҕо хартыскаҕа хайаан даҕаны күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит саҥа хоһурутааччылар даҕаны лайк туруораарыҥ. Лайк диэн улаата хүрэх баттыгыр. Манна хүрэх баттатахатын улаата мин бу хартысканы хөбүлээтим, биһирээтим диэн эһиги биллэрэҕит. Оттон нетен турама билигин Түргэн үлүгэрдик эпиирбит түмүктэнэ оҕуста, өссө да олоруох курдук буттаҕаныттан эпиир түмүктэнэрэ кэллэ уонна хасын саҥа ый күндү биһиги истээччилэрбит көрөөччүлэрбит эмиэ бииргэ көрсүөхпүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт наһаа үчүгэй буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Баҕа санааларгыт туоллуннар. Бүгүн онно куоластыыр участоктарбыт оттон хастар Дагыстан алтаҕа дөлүллэр диэн былаатым хыспаппылахпын онон сарсын түмүк куоластыыр күммүт. Онон гражданскай ытык иэскэтин толорбутун умнуман. Эһиэхэ барыта ситиһиилээх күнү. Куруук үөрэ көтөһө дьиҥ туохтан да хомойуман көрсүөххэ диэри. Эйигин мин таптыырбыттан сылайбаппын Эйигин мин таптыырбыттан долгуйарбын Сүрүн тыалы кыайан таайан эппэппин бүтүн Харахтарбын көрдөргүн эппиэти булуом Үрүҥ күн анныгар чолбон чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардаана, сардаана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм, эйигин аналбын Үрүҥ күн анныгар дьолбон чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардаана, сардаана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм, эйигин аналбын Сардаана Эйигин мин саныырбыттан утуйбаппын бил Эйигин мин суохтуурбуттан айманарбын бил Сүрүн тыылы этэрбиттэн сүрэх бэрити Таптал күүстээх суон билиэҥ сиэтэн ыларгын Үрүҥ күн анныгар чолбон чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардаана, сардаана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм, эйигин аналбын Үрүҥ күн анныгар чолбон чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардаана, сардаана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм, эйигин аналбын Сардаана.